America gam Tulsa khuapi a om Zomi Innkuan USA, USA makaihna tawh a kibawl leitung kiu li panin ah leitung bup Zomite Europe ah, America ah, Asia ah, India, Kawlgam daihna tawh kisai kimuhkhopna munah i muan i suan makai tampi hong pai-in tua lakah a makai inntekte in ah thu kong honna thugen dingin hong sawl uh ahih manin ka nuam a, Pasian min ka phat masa hi. Hong sawl makaite tungah le hong kikhawm note khempeuh tungah i Topa Jesuh daihna Pasian hong piak thupha om khim ciat ta hen. Khristian gam ahih kei leh Khristian minam a kici Zomite lakah biakna nam sawm le nam khatte le ei Khristiante i kibat lohna khat om a, tua pen bang hiam cih leh ei pen daihna, kilemna a bulphuh phadiakte hi hang. Peace. A hang nam nih om a, khatna ah i biak Pasian pen daihna Pasian, Jehovah Shalom, Shalom daihna Pasian ci hang. A min mahmah ngiat pen daihna, kilemna ahih manin ah amah um eite zong kilemna le daihna a ultungsak, a lunggulh phadiakte hi hang cih zong i theih dingin ah deih ing. Tua khit ciangin ah i Lai Siangtho sungah Topa Jesuh hong suah nading pen hong suah ma kum 700 lai-in Isaiah kamsangpa in na gen a, eite a dingin ah naungek khat hong kipia ding a, ama min pen a lamdang, Wonderful, dotpenpa, Counselor, a vanglian Pasian, Mighty God, a tawntungpa le Prince of Peace, daihna kumpipa kici ding hi ci. Tua ahih manin ah Topa Jesuh tua Isaiah thugen kum 700 ciangin ah mi bangin hong suak a, daihna puak dingin ah Prince of Peace, daihna Pasian liang hong suak hi cih zong a masa in ah tel dingin ah deih ing. Tua bek hi loin ah tuma kha khat lai Christmas a i bawl Topa Jesuh suahna Bethlehem mual panga tuucing, amau nuntakna ding zonga tuucing a omte lakah vantung mite hong kilangin ah vansang belna Pasian in thang ta hen, leitung a deih mite tungah nopna om ta hen. Glory to God in the highest and on earth peace. Leitung ah daihna om hen ci. Tua ahih manin ah i biak Pasian min lah daihna Pasian Jehovah Shalom hi ci-in, Topa Jesuh hong paina mahmah zong daihna pia ding pai ahihna, leitung a deih mite tungah nopna, daihna, peace, shalom pia ding pai ahihna mu hi hang. Ahi zongin leitung mun tuamtuam pan hong pai daihna lunggulh Zomi makaite ka ngaihsutsut ciangin ah, bang hanga Topa Jesuh suah lai-a vantung mihonte in ah vansang belna Pasian min thang henla, leitung a deih mite tungah nopna om hen ci-a, nopna, daihna, peace, shalom hong puak napi un ah, tuni ciang dong leitungah daihna om thei lo hiam cih ka ngaihsun, ka ngaihsun a, vantung mite khial zaw maw, ahih kei leh lopi khat gen kha uh hiam cih bang ka ngaihsun kha zel hi. No zong ngaihsun tek ding kong um a, kong um a, daihna Pasian bang bang ci-a daihna hong pia lo hiam cih i ngaihsun ding. Hih daihna kipiakna Bethlehem, daihna kipiakna Israel gam mahmah nangawn zong tu hun laitak kekek in ah galpi phual, battlefield, kidona mun suak in ah daihna leitung in ngah lo hi hang. Daihna ngah nangin ah a gamgam ah, a munmun ah, Asia gam ah, Europe gam ah, leitung bup United Nations Organization, UNO in ah daihna zongzong napi in ngah zo lo hi hang. Bang hang ahi tam? Pasian ahi lopi khat hong kham kha ahi tam? Ka ngaihsut kikkik ciangin ah ei mihingte mah mawhzaw hi hang. Vantung mite in vansang belna Pasian minthang henla, leitung a deih mite tungah nopna, kilemna, daihna, shalom om hen ci-a thupha hong tut napi un ah, en tua vantung mite lasak pen bungbut un kha hi hang, upside down. Bangci bungbut un hiam cih leh, leitung a deih mite tungah nopna, daihna om hen. A masate a masa bang a i koih ding? Pasian masak a, vansang belna Pasian minthang henla, tua ciang bekin ah leitungah a deih mite tungah nopna om hen i cih ding. Mihing i masak leh Pasian i nunun khak leh daihna ngah ngei lo ding hi. Tua ahih manin ah hih daihna, kilemna pen a munmun a koih in, Pasian mah masakin mihingte a nihna om lehang daihna ngah ding hi hang. Tutung in ah leitung bup a om Zomite lakah daihna, kilemna i zon ciangin, kilemna i zon ciangin a masa penpen a nong ngaihsut ding uh kong vaikhak nop in ah, vansang belna Pasian minthang hen, God first and then man, human beings, mihingte. Tua hi lo a, mihingte in zon theih tah cia kilemna, daihna zong a Pasian i nunun leh ngah zo lo ding hi. Zomi makai khempeuh aw, Zomi daihna deih Zomi khempeuh aw, Zogam Pasian gam ci hang, Zomite Pasian minam, Pasian mi ci-in ah gen hi hang. Tua ahih manin ah Pasian masakin mihingte, Zomite a nihna daihna i zon leh daihna ngah zo pan ding hi. Bang hanga Zomite lakah daihna om lo hiam cih leh, Pasian masak lo i cianga ei le ei i kithuah, thutuah lohna peuh, galak kimu, sa kimu, kilemna om lo, daihna om lo. Tua ahih manin ah a masa penpen in Pasian masakin, tua khit ciang khat le khat i paukhialh, i hamkhialh, i ngaihsutkhialh, i kibawlkhialh kha kham leh tuate mawhna kimaisak ding hi hang. Confession. Khial kha hi ngei guai. Hong maisak o. Sorry cih ding van gikpi in ngaihsun lo in ah, dai takin ah kiniamkhiatin, mawhnate hong kipholakin, kimaisakin, Zomite kilem nading a step nihna pen, a step khatna Pasian masak ding, a nihna mihingte khat le khat a khial khaten kipholak kikna, kimaisakna i neih ding thupi ding hi cih zong hong gen nuam ing. Daihna nam nih om a, Topa Jesu hong suah laitak in ah leitung buppi a uk, a kithei, the known world, a kithei leitung buppi a uk pen Romans, Roma-te hi. Tua Roma-te ukna sungah kumpi minthang Caesar Augustus, Luke a lian 2 sungah na om a, Caesar Augustus in ah tuipi tunga misuam, misut thei khempeuh maisak in ah, tua ahih man tembaw-te tuipi panin kho hong kap uh ciangin bang ci uh hiam cih leh, Caesar kumpipa Augustus, ama min taktak bel Octavian hi a, ahi hang a pahtawina un ah Augustus, Caesar Augustus ci-in ah, Caesar Augustus a khan kumkhua sawt hen ci-in thupha pai uh hi. Leitungah daihna om in, tua pen bang kici hiam cih leh Pax Romana, Roma-te piak daihna, the Roman peace. Mi a do nuamte, mi a kap nuamte thauvui thautang tawh, hiam le nam tawh sumai in ah, tua pen ngongtatna zanga daihna, Pax Romana kici hi. Ahi hangin ah vantung mite in ah tuucingte kiangah, vansang belna Pasian minthang henla, leitungah a deih mite tungah nopna om hen a cih ciangin ah, tua pen Pax Christi, the peace of Christ. Dena masa pen the peace of Rome, Pax Romana. Tua pen Pax Christi kici in ah, Khazih hong piak daihna, ngongtatna thauvui thautang tawh i zon i ngah daihna hi lo in ah, lungsim tawngah daitakin Pasian phawk a, daihna, daihna ahihna tua mu hi hang. Hong gen pha ning, daihna nam nih om in ah, Pax Romana le Pax Christi. Tua leitungah i ngah zawh loh pen Pax Christi ahi. Pax Romana hi leh a gamgamah kumpite in ah, hiamtawite in ah, galkapte in ah hiam zangin, thauvui thautang zangin daihna zong uh a, ngah zah ding a hang un ah mite lungsim sungah daihna om lo hi. Tua leitung bup a i zon daihna pen Pax Christi, the peace of Christ, Jesu hong piak daihna. Johan lian 14 sungah kong piak daihna in ah lungsim tawng, lungsim sunga daihna hi, ci a gen mah bangin ah lungsim daihna hi. Tua ahih manin ah hih daihna i zonna leitung bup kiu li a om Zomite kisutuah in Malaysia gamah daihna i zon pen Jesu hong piak daihna, lungsim tawngah daihna, thauvui thautang zang lo a daihna ahi i zon. I Lai Siangtho sungah Topa Jesu in ah eite pen daihna paktate, daihna lunggulhte, daihna paktate ding, peace loving, tua ding bekin ah hong deih lo hi. Matthew a lian 5 a neu 9 sungah Topa Jesu in ah mualtung silhna na gen a, mi kitawng kilemsak thei daihna a neite in ah thupha ngah ding uh hi. Bang hang hiam cih leh amau in Pasian tate cihna a ngah ding uh hi, na ci hi. Tua ahih manin eite pen daihna pakta, daihna lunggulhte bek hi lo in ah, daihna bawl, peacemakers, peace loving, hoih mah. Siatna a lunggulhte lo in ah, daihna a lunggulhte hi ding hi. Ahi hang Topa Jesu hong sawl pen ama thu um Zomite, leitung bup Topa Jesu a umte, peacemakers, daihna a bawlte hi ding in ah Topa Jesu in ah hong sawl lai hi. Mualtung silhna Matthew lian 5 a neu 9 sungah daihna a bawlte. Tua ahih manin daihna pakta a leitung buppi a kikhawmte lo in ah, daihna bawl ding in ah, peacemaker hi ding in ah, Zomite i omna a gamgam ah, Europe gam ah, America ah, ko Asia ah, i omna munmun ah bangci leng daihna bawlte, peacemaker hi ding hiam ci-in ah i ngaihsut ding leh, tu tunga kimuhna ah bangci banga daihna bawl ding hiam, bangci banga daihna i minam sungah, a leitung bup ah daihna piangsak thei ding hiam ci-in ah i ngaihsut dingin hong phawksak nuam lai ing. i daihna i neih theih nangin ah, i minam bupin daihna i neih theih nangin ah bang bulphuh leh deih ka hiam cih leh, United we stand. Kipumkhat leng manawh ding hi hang ci. Kawlgam a te bekin daihna zong a, mundang a omten daihna i zon kei leh, ahih kei leh mundang gamdang a, Europe ah, America ah daihna zong a, Asia gam ah, India gam, Kawlgam te in ah daihna i zon kei leh hi thei lo hi. Tua ahih manin hih daihna pen i minam bup a i zon ding, i tuntun, i om omna, i giahphualsatna mun khempeuh ah Zomi Khristiante om leh amau bel daihna paktate, daihna lunggulhte bek hi lo in ah, daihna bawlte, peacemakers hi ci-in leitung in hong theih dingin ah lunggulh deih hi hang. America gam ah, Europe gam ah sal in om a, van khat bang a kilei a sal a om a mipite, mibom Negro-te a hanthotna, a thapiakna makai ahi Baptist Pastor Martin Luther King Junior in ah thugen khat na nei a, tua pen bang hiam cih leh, "We must learn to live together as brothers." Eite pen sanggam mah bangin ah nuntak khawm ding, a liailiai, a diamdiam in ah nuntak khawm ding i sin ding a, tua banga nuntak khawmna i neih kei leh, perish together as fools, mihaite bangin ah i si khawm ding ci hi. I si khawm ding hi. Unau banga i nuntak khawm theih kei leh mihaite bangin si khawm ding hi hang. Tunin tua i bulphuh dingin deih ing. Unau khat hi hang, Zosuan tate hi hang, sim ah mal ah om ta leng, Mangkang gam ah, Europe gam ah, America, Kawl gam ah, India om ta leng, unau khat hi hang, Zosuan tate hi hang. Tua ahih manin ah dingkhawm in ah mainawt ni. Dingkhawm in ah kilemna hanciam ni. Tua ahih kei leh mihaite bangin ah si khawm, si khin ding hi hang ci a, Martin Luther King in a minamte a hanciam, a hanthotna pen ei Zomi Khristiante in, Zomi makaite in, sim le mal a kikhen a om Zomite in ngaihsun a, i mailam ding huat khawm dih ni. United we stand. Kipumkhat leh mainawt ding hi hang cih phawk in ah i mainawt dih ni cih tua teng hong gen nuam ing. I genna khempeuh i Topa Pasian thupha hong pia in, hih kikhopna zong Zomite sungah daihna, kilemna a om takpi nading le Zomite tung panin minam dangte in ah, leitung bup in ah daihna a neih theih nangin i Topa Pasian in Zomite hong zang hen la, hih laitak a hong kikhawm mimal khat tek zong i Topa Pasian thupha hong pia ta hen ci-in thupha hong pai in ah ka thugenna khum ta ing. Topa minthanna hi ta hen. Amen. Ai le, tuni in ah Shalom nopna thupha mimal kim tungah hong puak masa ing. Tutungin KL khuapi ah a nai gamla pan kikaikhawm in ah Zomi Innkuan USA i vaihawmna tawh Peace Conference pi mang thei dinga hunpha ngahsak i Topa tung i lungdam in, a vaihawm Zomi Innkuan makaite le hong pai tuni in ah makai a zahtak hoih khempeuh tungah i Topa kiang pan hong pai nopna daihna thupha hong tung ta hen ci-in a masa in ah thupha hong puak nuam masa ing. Zomi Innkuan USA in ah tukum in advisor khat in ah hong senna tawh zui in tuni in ah kam khat kam nih tuni in ah thupha puakna hong nei nuam ing. Tulaitak i Zomite dinmun pen Pasian itna sungah i kipumkhat hun ding ahi hi. Sep ding om le sep khop hun ding, bawl hun om le bawl khop hun ding hi a, eite peuhmah cikmah ta in ah kigal ngaihsut thei nam ding hi lo in ah, Jacob in a sih ding ciangin ah a tapa Joseph kiangah, na pu maw, na pu Abraham te, Isaac te i mun le mualah ka guh ka tang mahmah hong pua unla hong vui un, ci hi. Joseph in zong aman a dam lai-in ah Israel-te kiangah, den ciang Israel mite a suahtak hun om teitei ding ahih teh, kei peuhmah Egypt ah hong vui kei unla, nong vui zenzen uh leh zong ka guh ka tang peuhmah hong puakhia un, a cih ngaungau bangmah in Pasian lamhonsakna tawh Joseph in a pa pen Abraham, Isaac te kiangah va vui in, tua bangmah in Joseph zong a sih khit teh a mipih a sapihte kiangah ut ngeungau ahih manin ah Moses in a guh lai-in ah pai hi cih Topa kammal sungah kimu hi. A sisa a guh a tang nangawn uh a mite tawh kivui khawm ngiat ding, tuam om lo ding cih lungtang a nei. Tuni-in ah Israel nuntakna, tua khit tak ciangin ah Joseph nuntakna thei takteh Zomite zong nidangin lungdamna khat om leh sakhak thak khat mu lehang khuazangin a kiko a zui khawmte hi hi. Saman khat i om ciang zong khuazang bupin kizasak a a kidelh liailiaite hi hi. Ute naute, tuni-in ah hih Peace Conference hi photphot ahih manin ah bangbang thulian thuneu i vaihawm i gel ahi zongin hih i kimuhkhop mahmah pen Peace Conference pi i a gah hi ta ding hi. Henry Ford in a thugen thupi ka sak mahmah a kammal ah bang gen hiam cih leh, coming together is the beginning, keeping together is the progress, and working together is the success, ci-in ah paikhopna limlim pen kipatna hi. Tua ahih manin ah paikhawm ding, kimukhawm ding cih pen lawhcinna, gualzawhnate sungah a kalsuan masa pen kalthak ahih manin, tuni-a paikhawm khempeuh Pasian in thupha hong pia henla, tu sung tawntungin ah inntekte zongin, tuni-in a vaihawm Zomi Innkuan makaite zongin, tuni-in a pai, tuni-in ah makai khempeuhte tungah i Topa kiang pan hong pai nopna, peace ahi lungdamna, joy le i Topa kiang pan hong pai hi vision hoih nono, geelna hoih nono le Zogam Zomite a dingin thu manpha, la manpha a vaihawm thei, a geel thei, a semkhawm liailiai thei dingin mimal kim Topa in thupha hong pia hen ci-in ah lungdamna, lunggulhna, lungkimna tawh tuni-in Shalom nopna thupha hong puak ing. Topa in thupha hong pia ta hen. Lungdam mahmah ei. Pa u le naute, tuni-in ah hiah Kuala Lumpur khuapi ah International Zomi Peace Conference a tawpkhak nadingin ah leitungah a om ngei lo thu khat Zomite tangthu ah maw, zom thei ding hi tak ciangin ah, Topa tungah lungdam a, tuni-in ah kei ka hih leh, ZIUSA Vice Chairman One Thomas Thang Than Tuang ka hi a, ZIUSA in ah mawhpuak hong neihsak ahih leh Political Affairs Committee ahi zongin ah, Public Relationship ahi zongin ah, Peace and Reconciliation mawhpuakte hong pia in ah, tuate sung panin ah Zomite adingin ah i kisap mahmah hi. Tuni-in ah politic forum maw, i politic te tawh bangci bangin ah peace te zongin ah, ahih kei i minam i tawisang theih ding le hih education te tawh a kinahvawh dante tuni-in ah holimna tua kipanin ah nai 11 dong hun ngah i tak ciangin ah paito ni-in ah, a masa in ah tuni-in ah eite lakah a lamdang phial mawk in ah maw, scholar tampi takte tawh holimna nei ding cik ciang amaute in ah minute 10 ta thu hong gen in ah, amau genna sung pan ahi zongin ah, a gen lohna sung pan i theih nop om le amau i politic ahi zongin ah, education lam ahi zongin ah maw, tuate dotna question and answer om dingin ah, a masa in ah mun hong laksak dingin ah Professor Kham Khan Suan, hih tengah pan mun hong laksak nadingin ah khutbetna tawh mipi in na muak uh. Amah pen political science tawh Hyderabad University ah professor a ngah hi-in ah, India kumpi in zong mipil, scholar khat a hong ciaptehsak i tak ciang Zomite amah hang zong angtang hang. A nihna Professor Lam Khan Piang, khutbetna tawh muak ni. Amah zong Hyderabad University ah sociology tawh professor mah hi-in ah, university thupi mahmah maw, tua bangin ah amau tegel a na sem kha ahihna pulak hang maw. Tua khit tak ciangin ah a kiangah hong tut in ah Professor Cin Khan Lun, Associate Professor tawh Saint Stephen College, Delhi University ah maw, chemistry tawh, physics tawh PhD a ngah maw, hi-in ah scholar limci mahmah teng maw. Tua khit tak ciangin ah Reverend Doctor Khen Thawm Bing mate, amah pen hih lamah hong laksak, mun hong laksak aw maw. Khutbetna tawh na muak ni guai. Lamka ah Rayburn College mate, private school ah, college university a naih mahmah ta in ah, ei mi sungah mipil misiam tam bek tawh ama sang panin ah a pattah ci ni maw, Kawlkam zang dekdek hang ei, muithoh khawng ci dekdek hang ei mate. Hi-in ah den ciang amah zong mah Reverend Doctor Pau Lam Mang maw, Pau Lian Mang, sorry, Reverend Doctor Pau Lian Mang pen amah Hong Kong ah Divinity, bang ei ta sang pen, hi-in ah Chongqing University ah maw, Doctor of Theology a ngah hi-in ah, khutbetna tawh na muak un la, hih lam ah maw, la sang lam. Tawmcik khat i hun a pat lam le a tawp ding tawmcik khat a mi kim lo i tak ciang hi-in cin hong theisiam un la. Tua khit ciangin ah hih education lam mah tawh panmun hong laksak ding hi, Siapi Gin Suan Mung, Township Education Officer tawh retired maw, hih tengah hong laksak aw. Tua ciangin ah Reverend Doctor Cin Sian Khai maw, khutbetna tawh na muaksak aw. Amah zong tu laitak Hamburg University ah visiting professor tawh a om laitak hi-in ah, tua teng pan ah hun kikak kawmkal ah hong kihel thei tak ciangin ah Hamburg University panin ah Doctor of Theology mate, tua teng panin ah tua mah hong ngahkhia hi-in ah, hehpihna tawh volunteer ten tutphah khat den ciang a Pu Thuang ah hong om ciang mah hong pai theih tak ciangin ah. Hi-in ah tua le tuni takin ah i hun pai zat dan in ah i scholar te maw, hih bangin ah scholar hih zah hong kituah theih nading mun haksa mahmah mai ding hi-in ah, India pan hi ta leh, Kawlgam pan hi ta leh haksa mahmah ding ahih tak ciangin ah amaute hun pia nuam hangin ah, a masa in ah hih lam pan mah pan pah ni-in ah, Professor Suan No in ah maw, Kawlgam politic ahi zong i thulu in ahih leh bel politic tawh hih i peace te bangci bangin ah approach ding cih hi. Tua kawm mah in ah aman ama a eite hong theihsak nop tun hih live pen leitung bup ah om Zomi mipih tampi takte hong en ning leh a ki-share share ding tak ciangin ah, tu laitak Kawlgam buainate amah political side tawh professor khat ahihna dungzui in ah minute 10 sung hong hawmsawn hen la, ama genna tungtawn ahi zong ahih kei ei Kawlgam sungah politic vai a gentehna in ah geopolitic ahi zong i theih nop om leh tua dong in ah, tua khit ciang a banvan in pai ding in ah, Professor Suan No khutbetna tawh muak ciacian hi maw. I cin hong ding mai ning maw. Nitak pha ci ni hangin. Tuni tak i ci banga political forum ah discussion, live discussion dan pian leitung bupa kihawmkhia International Zomi Peace Conference tungtawn in ah hun khat ngah kik i hih manin ah angtang huai ka sa a. Zan a ka gen pawlkhat recap i ci hiam ah tawmkhat i genlawk kikna le ngaihsutna pawlkhat hong sungkhia ni hi in ah. Ka genna panin ah, society khat sung limlim pen kilem lohna pen multi-layered hi ci maw. Ka cih ciang i kilem lohna pen nam khat bek hi lo in ah, a khankhan ah et theih hi in ah, tuate pen ei sung mah zong buaina khang lamah hi leh sak lamah i buainate hangin ah nakpi takin ah a khankhan ah buaina i tuahna pen nakpi takin ah hong kilangsak hi ka ci a. A nihna panin ah ka genna ah bang hiam cih ciangin ah tua buaina sungah eite in ah kipumkhat lo a, i kibat lohna neng cikcikte Freud in ah, psychoanalyst Freud in ah, Sigmund Freud in ah a gen narcissism of minor difference ci in ah, mihingte in ah i kibat lohna neu cikcikte pen uang gen in ah, a kisam lo zah dongin ah i uatsak ciangin ah kituahna sangin ah kilem lohna kisatkhapna piangsak hi ci maw. Tua hang mah in ah ei sung mah zong i ki-et ciangin ah hih buainate in ah hong lap in ah hong phak tawh kituakin i sungah kibat lohna neng cikcik, mission ei kei leh i agenda kibat lohna hang hiam, ei kei leh i tup i ngim a kibat lohna hangin ah, a tuampi khat ah i ki-etna pen in ah i party le organization politics te khen lamah politics i sai a kulzia hong phawksak ahih manin ah tuate khen lamah politics i sai theih masiah i gam sung i nam sungah muanna bitna kip taktak om lo ding hi cih, ken ka san khat, ka letkip khat hi cih a thakin ah kong gen phapha nuam a. A thumna, ka gen nopna, en hih ci zah buaina i tuakna pen in ah minority i hihna pen nakpi takin ah hong thanemsak hi. Maw, a diakin ah minoritization ka ci a. Tua bangah ei sungah kikhenna, kikhenkhapna hong pian ciangin ah ei minority ahi khinsate pen hong minoritize beh ka cih ciangin ah hong khenkham beh lai, i tha pen hong kiamsak sem lai ahih manin ah i politics pen bangzah in ah ki-ultung tuangsak ut phial le hang zong i politics pen dau semsem, thanem semsem hi. Tua ahih manin ah i kipumkhat theih kei leh hih ci bangah minority, minoritization issue pen i gualzawh, huate a khen lamah politics i sai theih nadingin a lianzaw a i sai theih nadingin ah lampi om vet lo hi. Tua ahih manin ah a poimawh mahmah ka gen pen bang hiam i cih ciangin ah overlapping consensus. Overlapping consensus i cih ciangin ah bangci bangin ah ei sungah i minam vai pen hih ci zah a dengdel a thanem ahih leh tua khen lamah politics a lianzaw, a tangzaizaw i sai theih nadingin ah bangci bangin ah ei sungah kithukimna pawlkhat bawl thei ding hiam? Tua thukimna i bawl theih nadingin ah norms, trust, institution kisam ka ci a. Norms ka cih ciangin ah gentehna in ah bangbang hi leh hiam gam, hiam a tawite in ah khat le khat kizahtak tuah a, kilem lohna tawpkhawk i tuah laitak nangawn in ah zong, human rights tawh kisai bang norms khat hi thei le maw, commitment. Ei kei leh non-violence, thagum zang lo a, i kibat lohna, i ngaihsutna kibang lote pen kilem kiksak theihna cih bang. Ei kei leh democracy mahmah pen ei sungah democracy a om hiam? Democracy ka cih ciangin ah minam vai hi leh, ei kei leh khuata ki-ukna vai hi leh, ei kei leh khuatang vai a ki-ukna zong tua democratic norms te in ah i khat le khat i kihotuahna ihi zongin ah i vai khat peuhpeuh pen hong hawm kul ding hi ka ci a. Tua teng, norms pen democratic norms khat hi in ah, a nihna trust pen poimawh mahmah. Khat le khat pen i kimuan theih ding kisam. Institution tua dingin ah institution, culture of governance ka gen a. Culture of governance ka cih ciangin hih culture of governance, tuzing hiam khat in ah, mi khat in ah, en federalism kigen, federal democracy Myanmar context ah kigen gen in, ahi zong a ei sungah tua a federalism taktak pen kizang lo hi ci maw. Tua ahih manin ah ei sung mahmah zong i minam vai hi leh, ei kei leh tribe binga i kivaipuakna hi leh, ei kei leh khang lamah pau binga na kikhenkhapnate uh, tua a khankhan a omte sungah pen a federal structure ah bang ciangah i power maw, thuneihna pen a khan a niam tawh kituakin ah amau vai a kihawm theih dingin ah self rule dimension pen i tha i pia hiam, tha i hatsak hiam? Tua in ah i sungah kilemna kimuanna pen nakpi takin a hong pua ding hi. Bang hang hiam i cih ciangin ah hih idea limlim pen liberal internationalism kici, 18th century hun a Immanuel Kant te pawl in ah hah gen mahmah in ah, amau democratic peace project kici khat, 18, 19th century panin ah nakpi takin ah gen un ah. Tua a gen uh pen, leitung bup ah kilemna om theih nadingin ah democratic institution kisam hi. Tua democratic institution pen federal institution ahi ding hi ci maw. Tua ahih manin ah federal institution pen a tangpi in ah shared rule le self rule a kigawm Cihna self rule ka cih ciangin ah a national level ah power pen national government in ah a tawi pawl om dingin ah self rule pen regional le local level ah pawlkhatte pen kipiasuk ding, kihawm sawnsuk dingin ah amau ukna nuai-ah amau gam sungah tua self rule, amau le amau kivaipuak theihna, ki-uk theihna pen tha kipia ding hi cihna thu hi. Tua tawh kisai mah in ah hih European context bangah liberal internationalism le historical institutionalism te in ah a hah gen mahmah pen path dependency maw. Europe in i theihsa mah bangin ah galpi nihna a bei tawh kituak in ah nakpi takin ah sum le pai lamah thanem in ah thakia mahmah ahih manin ah tua sum le pai lamah i haksatna uh a kibawlphat kik nading un ah amau i bang he comparative advantage kici khat om in ah, comparative advantage pen European context ah a diakdiak a coal and steel amau pen tha hat ciat uh in ah hih Benelux country kici Belgium, Netherlands, Luxembourg te pawl amau tengin ah kipawlkhawm un ah hih i thahatna te a kipawlkhawm ni hangin damdam in ah i kipawlkhopna pen liantosak ni ci in ah tua kipawlna pen path dependency ci in ah tua pen damdam in ah ong lian semsem. Coal and steel a kipawlna pen 1951-52 a pan hi in ah, 1954 ciangin ah energy cooperation maw, khat le khat kikawmtuahna hong piangsak in ah, 1967 nawn leuleu ciangin ah monetary integration khat pian khat hong om in ah common currency zat ding tawh kisai khawng tua pen Maastricht Treaty 1999 hun ciangin ah European khempeuh pen a kipawl theih mah bang un ah ei sungah zong khat veivei ciangin ah kipawlkhawm theih lo kilkel ding bangah i kingaihsut khak leh i kipawlkhop theih nading i identify theih om dingin ah tu le tu in bel a neu mahmah a i ngaihsut khak zong hi kha mai thei. Ahi zongin ah tua na a neu mahmah tuni a i ngaihsut munte pen a poimawh i sak mah khat ahi a, i identify thei a, i ciamteh thei a, tua limtakah i kipawlkhop thei le tua kipawlnate panin ah khat le khat kimuanna maw, trust building om thei dingin ah democracy kipromote thei dingin ah tuate pansan in ah a lianzua a huang a huap lianzua kipawlkhawm tho thei ding hi ci. A tawpna ka hun bei dek ta in ah a tawpna ka gen ut pen a tangpi in ah ei a diakin ah i Zomite pen transborder tribes kihi in ah a diakin ah borderland studies te in ah a hah gen uh tu ciangin ah fluidity ci un ah, fluidity cih ciangin ah borderless world kici Kenichi Ohmae te pawl in ah a hah gen mahmah uh maw, 1990s a i globalization hong hat in ah hia territorial sovereignty khawng pen, territorial sovereignty cih ciang gam khat in ah amau border sunga thuneihna tawpkhawk a neih pen nangawn zong damdam in ah ong khisuk ol in ah tua hanga i bang ahia labor, nasepna vai tawh kisai ahi zongin ah service, pilna siamna tawh kisai a service piakna hi leh ekile capital flows mahmah zong border te nuam takin ai cia om ziauziau thei. Tua hun ah a gen uh bang hiam i cih ciangin ah a tangpi a tua bang a borderless world ah tengte in ah mi in ah tua bang a tengte in ah bang hi hiam i cih ciangin ah amau they tend to vote by their feet ci maw. Tua pen political economic thinking ah zong a kihah gen mahmah hi in ah tua a gen nopna bang hiam i cih ciangin ah i gam a khangto zaw deuh lamah bang khat gen ngai sese lo in ah mite pen i pem uh hi ci maw, mi pem in ah mi pen migrate uh hi. Tua ahih manin ah tua a gen nopna i gam sung mahmah zong i et ciang ei context mah buaina hangin ah i gam sung buaina thu khat hi leh i gam sung i cizah hong buai ciangin ah i gam sungah mi tamzawte in ah Malaysia kidelh, ei kei leh hiah India lam kidelh, Thailand lam kidelh, ei kei leh a pai theithei in ah US lam, Australia lam kidelh kawikawi in ah tua hangin ah a result, a implication pen i theihsa mah bangin ah gal context a, conflict context a pen tua banga massive population displacement om ciangin ah population cih ciang milip nakpi takin ah i banga pemna hong om ciangin ah i gam sung pen a humbit nading hamsa semsem ding cihna maw. Tua ahih mana i theih loh kala i gam pen kihumbit lo dingin ah i gam nangawn Zogam, Zogam cia i gen ni loh pen kitanlawh thei ding ahihna hong phawksak in ah tua hanga hih tawh kisai in ah ei hih lai a paikhawmte in ah bangci bangin ah policy framework limtaka i ngaihsut a, i puakkhiat a, a hun lap dinga na i sepkhiat theih kei leh zingciang thaici-anga i mipih i sate pen hih buaina hanga a pem teng in ah hong ciah kik ming lo ding ahihna tua in ah i gamah i gam i leitang pen i cih ding pen hong neu semsem ding, hong om lo kha thei lai hi cih a thakin a phawk leng deihhuai sa ing. Lungdam e. Mipi lam panin ah Professor Suan No tungah dotnop om vat dia. Ok, i neih leh i hun om lai leh maw na kiking un la. hih bangin ah political side tawh scholar te tawh i tutkhop ding haksa mahmah maw. Ei Kawlgam lam pan bangin ah, ei Zosuante cungah Dr. Pau Sia Lian maw, Kenton bek bang kinei pan maw. Hi in ah, lungdam. Tu in ah, hih Professor Piang in ah politics tawh ahi zongin ah, sociology tawh ahi zongin ah, mate hih peace lam ahi zong ama i gen nop bangbang maw, scholar khat ahi tak ciangin ah, tua ama khutbetna tawh muang ni. Hih bang hun pha hong pia i biak Pasian tungah lungdam thu ko masa hang. Tutung ZIUSA in ah hih bang International Zomi Peace Conference ci in ah min vawh in ah vai hong sai theih pen uh lungdam huai ka sa a. Bang hang hiam i cih leh amau zong a ngaihsutna uh ah kilemna mahmah kisam phot hi hang cihna tawh hi dingin ka lamen pah a. I kilem loh ciangin ah a nuam het kei a, inn sung bek ah zong kilem loh hun bang zong om thei in, tua bang a nuam lo. Nuam lo sa tek napi hangin lah kilem sawm thei taktak lo a i om pen zong a dahhuaipi khat hi in ah. Tutung i ken a theory lam cihte pawl nong pan het kei ning in, hong luhsuk pah ning in ah, i buainate uh maw, tua pen hong nawk phei sawm ning in ah. Bang hang hiam i cih leh tutung a ka thuzak pen again, hih tak tengah group discussion khawng kinei in, mun dang a pan a hong kihel kha lo a enten na ngaihsut ding uh. Thau tawite zom zaw ding maw, gamdang pai zaw ding cih pen khangno pasal ahih leh Zogam a omte pen a teel ding uh thu nih bek om, bang a ngaihsun a a om pen uh pen na mahmah hi maw. Lai sim ding maw, koi a sang kah ding maw, koi lam a sang kah pilna zong ding ka hiam cih hi nawn lo. Tua in ah ka lungsim hong sukha mahmah in ah, hih bang a i om mawkna pen gam hoih loh hang hi ci leng zong ahi ziau pah hi napi in, tampi pen ei le ei kibawlna zong tampi om kha ding hi. Tua pen kivel phathuai mahmah hi. Tua ciangin ah hih bangin a kilem lohna cia minam bup in a kilem nading peace conference i sai dupdup pen zong hoih mahmah napi in zumhuai pha mahmah in ka ngaihsun leh lam a. Midangte zong minam tuamtuam kikhaikhawm kei in, Nagate bang en leng kikhaikhawm kei in, singnuai mi, thaunuai mi, cia thautawi mi tuamtuam tam a tam om in, a hang in ah minam a kisiat depdup lam uh ka thei kei a. Patkai Christian College ah ka na kai kha a, tua tak tengah amau a dingah a nationalism uh a hatna penpen hi in ah, minam it sang naupang, ka classmate te mahmah zong a graduate lian leh amau thautawite lakah lut lianlian pawl bang om uh. Tua cite lakah kiom in, ahi hangin thautawi khat le nih bek om lo, li nga guk ka sim zawh loh om veve, tam khop mah om veve tuate lakah. Ahi ta zongin amaute lakah hih mah hih zah in ah ki-elna, kimuhdahna, kilangpanna a om lam ka thei kei. Tua pen ei lakah hih bangin a om vengvung pen, buaina hong buaksuk banah ei pen in a thahat ding laitaka thanem taka i om pen a dahhuaipi khat hi. Buaina hong om in ah numei naupang bit lo a a om laitakin pasal teng dingin ah a veng ding teng a buaihuai pen a pang kha i hiam cih khawng bang zong kingaihsut huai mahmah hi. Tua hi leh kuate kilem lo hi hiam cih pen a tungin ken zong thautawi pawl kilem lo hi cih ka ngaihsutna khat a na lian gige veve hi. Ahi hangin a kikap lam uh zong kitel mel kei maw. Ei sunga a thautawite zan diakin a zong khat in ah kikap ngei lo hi ve aw hong cih ciangin ah ka lungsim khat hong puak lek thak hi. Bang hang a kikap lo hi mawk hiam? Tua zong a ngaihsut huai. Tua hi leh kikap lo hi leh kuate kikap? Online pan, Facebook pan, social media pan ah a supporter teng kikap ni lo i hi hiam? Tua hi leh ei a kilem, i kilem lohna pen thautawite hang mah hi hiam, ahih kei leh eite i kiat phat ding a thupi zaw kan om hi hiam cih khawng ngaihsutna lianpi hong pia a. Tua hi leh bang hang a kido lo hiam cih i ciah ciangah hih zah a kithutuak lo in ah, ahih leh hih zah a kithutuak lo pen bang hangin, hih zah a kithutuak lo pen bang hangin kido lo hiam cih bang na ngaihsun ngei ding uh hiam ah? Kei bang ka ngaihsun thakthak ta, zan in ah kikap ngei lo hiam cih leh ka bil hong puak leh kei ve. Bang hangin kikap lo hiam cih leh discussion ah hong gen kha pawlpawl om in. Tua hi leh tua a genteh nadingin ah bang hangin khamtheih suahlam pan ah hong kipante tumlam gamtan hong tung thei in buai het lo a hong tung thei se hiam? Tua ciangin ah mite in hong genna gate tam peuhmah ci-in tua gate teng mah hong tawnto ding hi a. Tua hi leh hih cia kithuak ah lo, mite in ah sipuazi hoih takin ah senpi takin paisak thei zo hi ta hiam cih khawng bang zong question tampi tak hong om a. Tua pen a dahhuaipi zong ahi a. Tua hi leh mite sum sin khawm, sum bawl khawm hi zaw ta a, kikap lo zaw in ah, na amau sep ciat sem hi tiltel hiam cih khawng bang zong. Tua man ah amau la kitawng kei lo in ah bang hang a mipite kitawngtawng hiam cih khawng bang zong ngaihsut ding thupi taktak om ahi ve. Bang hang hiam i cih leh, i khangnote uh a gam ah om ngam nawn lo. Tua hi leh a gam it kici cin, a gam bek i it leh a mi om kei leh bang lawh ding. Tun khangnote om nawn lo. Tua dangte i ngaihsut ding uh thupi ka sa a, bang hang hiam i cih leh, i kituah lohnate uh zong mungtup kibang lo. Mungtup kibang lo hi leh ki-clash kha lo ding hi leng kilawm tak mah zong hi zel napi in zong kitawng langlang a kido kei lo mah zaw mah lai. Tua hi leh ei pawl in ah i kikup tak ding bang hang in ah mite in ah support i neih man in ah kimudah ding hiam? Mi in ah support leh hih tegel pen a mungtup kibang hi leh pen amau tegel hong kitu dingin, tua hong kitute pen zero sum game dan hong om ve maw? Tua hi leh pen bel a support te zong i kihuat kei ding dan hi leh kilawm. Mungtup kibang lo ci-in ah kikap lo in ah om hilhial kumpi lai pen a ei sungah hih zah in kiko ki-el ko kei a i om pen limtakin kingaihsut huai hi cih khawngin ka ngaihsun zaw a. Bang hang hiam i cih leh ei mihingte pen in ah i paidan khat a om gige mah hi in ah, conflict i cih pen bel a om gige hi ve maw? Ei individual mihing khat lel zong i lungsim kisual kilai den hi ven maw? Society khat sung a omna ah pen, conflict theory te in bang gen hiam cih leh a lo thei lo. Conflict nangawn zong a functional aspect om veve hi. Hih lamte i kitot luat ciangin ah i group khat, hih group te bang zong a group solidarity uh a kimekkhopna uh pen khauh pai zaw kankan, a kipumkhatna uh khat pai zaw kankan cih khawng zong na na en mah uh hi. Tua hi leh ei society khat peuhmah pen conflict om gige hi a. Tua conflict om gige pen a ki-manage theih nadingin ah, den in ah, Professor Suan na gen a norms khawng, dan le dun tuamtuam khawng kinei to in ah, social order pen, sociologist te bangin bang a gen, social order om theih nadingin ah dan le dun le cin dan tawn dan tuamtuam kinei mah maw? Tuate hangin ah, tuate pen hong break down ciang zong hoih lohna tampi om hi. Society bang zong tu in ah i buaina penpen uh i pu i pate i kalsuan dan mansuah in eite in mun dangah i pu i pate in ah zingvai mun dangah, khualakah hawm lo ding ci ve maw, innsung vai. En i innsung vai pen khualak khawng, pamlak khawngah hawm kha hi ta hiam cih bang zong kingaihsut huai. Tua ahih manin ah ei inn sunga i vaihawm ding pen inn sunga i vaihawm loh ciangin ah inn sung kilem lohna om a. Tua ahih leh eite mahmah in zong tu in ah inn sungah i vaihawm khop ding kisam hi a. Tu tungin ah International Zomi Peace Conference hong kisamin peace kisam a sa teng paikhawm hi dingin ka kingaihsun mai a. ZIUSA te in kuate in bang cial, bangci bangin cial hiam cih thei lo. Tua hong paikhawm tengin i genkhop uh ciang haksatna teng kigenkhawm in ah bangci bangin ah kalsuan to ding hiam cih khawng kigen thei. Ahi ta zongin ah, a kituak lo kuate hiam cih pen limtakin ki-identify thei lo zenzah dongin kiom ta hi. A kituak lote kuate hiam cih ciangin ah Facebook khawng a i muhte bek hi in, tuate kituak lohna pen zong amau le amau kiko ek ek, ki-el ko, kingau ko hi in ah, tua pen na sanggam na minampih huaza na muh niam le nang zong a niam hi pah lel in ah, tua pen bel thutuam in koih zizen lai ni. Ahi, tua ahih leh eite kuate kituak, kuate kido a, kuate kituak lo hiam i cih ciangin ah, a kithutuak lote pen a kituak lo sa in min na sem khawm ahi ve. Na sem khawm ta uh in ah, kikap het lo, thautawi nih om thei lo ding ci napi in bang kikap het lo a hong om thei ahih ciangin ah, a lungdam huai lam khat pan, ahi hangin bang hangin kikap thei lo hiam? Tua hi leh a mite in na sem khawm thei ta hi leh ei a mipite in zong na sem khawm ta ni. Amau na sepkhopna pen zaw thei keng, sau thei kei mah ing. Hih tak tengah hong kigen khawm teng bek hi. Ahih leh mite in a met nading a na sem ahih tak leh eite in zong mipite in ah i met nading bang pangkhawm in ah na i gam a hoih dingin ah i hih kei leh hi thei lo ding hi. Bang hang hiam cih leh, limtakin gen ni ci lehang, hih tak tengah question khat ka dot nop khat om a, den ciangin ah hun hong sau lo than ka lau a. Martin Luther in a na gen pen, "We must learn to live together as brother or perish together as fool." Tu in ah, hih pen ei pau in delh ding ci leng ka la ciam khol het kei kha thei ding a. Sanggam khat bang hihna tawh hingkhawm zaw ding maw, mihai banga mangthang khawm zaw ding. Tua pen mihai banga i mangthang khak ding uh pen lauhuai hi. Kitawh paikhawm in ah, kikum khawm in ah, i lutang mah sutuah ngekngek in ah, sanggam pumkhat, Lai Siangtho mahmah in zong hilh hi a, Late 133na ah i muh tek hi. neu tung a pan a i by heart zen hi maw. Tua bangin ngaihsun lehang, tua tak tengah bang hiam ka gen theih gige hi in, ka gen mun zong gen mun ta ing, hoih sa lua ka hih manin ah. Tua tak tengah Lai Siangtho sungah bang kimu hiam i cih leh, how good and pleasant. Na hoih i sak teng zong nuam kim het lo, nuam i sak teng zong hoih kim het lo. Ahi hang good le pleasant omna pen sanggamte pumkhat suak a omkhop hi in ah. Ei sanggamte pumkhat a suak lo hih manin ah peace conference bang saikhop ngai. Tua hih manin ah, bang hangin eite sanggam bang a pumkhat a om thei lo hiam cih denin Sia Pau Khan En zong hong gen a, Salom, Salom mah ngaihtuah zaw ni cihte pawl khawng, Topa Jesu hong suah a kipan a peace a kigennate thu hong limtakin hong gen hi. Tua hileh tu laitakin a kisap penpen bang hiam i cih leh, bang hangin khamtheih pen suahlam panin a tumlam buai het lo nong tung hiuhiau thei hi hiam? Tua bangin mite in na semkhawm thei hileh, bang hangin mipite in, eite in zong kilem suk lel lo ding hi hiam? Bang dingah kikoko se ding hi hiam? Ci-in ah ken hong gen ning in, haihuai na sak uh leh zong haihuai sa zo un. Ahi ta zongin ah tua ka gen pen na telkhia un lan thei le uh cin, ei mipite i kitottot nading thu om nawn lo ding hi, ci-in ngaihsun dingin kingaihsun ing. Tua manin ah thautawite zom zaw ding maw, gamdang pai zaw ding cih pen deih teelna hi het lo in ah, teel nading thu a kipia khangnote pen dahhuai mahmah hi. Tu tungin ah siamsin nading tawh kisai tuamtuam i gente uh zong phatuam mahmah hi. Tua hi in ah mailam hun ah i gel deuh ding, kei bang bel tu laitakin ah ka lungsim na mahmah in ah, den a ka gen, bang hangin suahlam pan a te tumlam pan a pai ziauziau thei hiam? A thu zong gen ngam nawn khang. Tua ahih manin ah mite in na semkhawm thei leh ei mipite in zong kilem nadingin ah na semkhawm ta ni ci-in ah hih zah in hong hun sak phot ning, lungdam. Pu Thuanga pen haksatna khat tawh maw, hong kihel thei nawn lo in ah i hun a ngah kik ding suak bilbel maw. Hi in ah, Professor Piang i genna tawh kisai question om diam? A om vat kei, a om leh maw, lai tawh hong pia un la maw, na dot nopte uh, hun i ngah leh tua politic vai a tuamtuamte amau tawh kisai hi ni in ah, tun a banah pai ni in ah, hong hici pai suak vet ning in ah education leh, hih ci-in hi ni in ah tua a ban zom ah, Professor Lun in ah maw, ama zong a topic lunglut huai mahmah. In tua ma deuh in ah online pan hong ki-en ni cia ei, Kawlgam le India i pau tawm khat a tel lo i om khak le maw, tina suahlam panin tumlam ah van hong kipua cih pen ken tawm khat hong behlap pak ning mate a kitel ding deih khawk i ciang maw. I gen siang lo in ah lam, article khat zong Mikang lai a ki-at khat ka na et ciang Lamka ah sang naupangte sungah drug mate khamtheih nakpi takah a kizat luatna pen Lamka ciangciang a drug pen Kawlgam, Huasian gam pana kila in Kawlpi hong paito in ah maw, Tedim Tonzang kantan in ah Lamka a tung pan ahih tak ciang a, tua bang vankhamte pen Tedim a hiamtawite in ah a gei uh panin ah phuto in ah Tonzang gam a gei tampi tak tun sun a i gen teng, tua teng a tun khit tak ciang Lamka sang naupangte a zang thei pan ahih ciang, tua zahta ah telsiamna a kinei Tedim le Tonzang gam a hiamtawi teng pen a kilem hi lo hiam? Eite bang hang kilem lo ding, amaute nasep khopna tawh Lamka khangnote sia mahmah ta hi cih pen ken ka mitmuh in ah, Mikang lai a ki-at maw, a dang lawhhuai lote hong lo kei ning maw. Kuate i phalna tawh cihte hong, tuate a lo nuam hi kei a, Professor Piang i thugen suahlam le tumlam, Kawlgam lam den tua lam kinak zat khol lo le aman mipil khat ahihna tawh hong siang gen loh pen online a ten na tel kei khak uh le cihna maw. Khamtheih guih theih khempeuh Kawl, Sian gam pek pana pai ding, Kalaymyo, Sagaing Division, Kawl, Tedim le Tonzang a tua kilem lo i cih a ei i ngawhngawh teng i geih teng kantana hua takah tungin naupangte tam nidang sangin ah sia zaw lai maw. Kawlgam siannan tua teng a genna, telsiam gawp din hong lamen ing in ah dotnop om leh. Tuna, Professor Cin in ah limtak na ngai uh, online ten le na ngai uh la, hih tengah ten na ngaih kei uh leh Zolai i cih mah, kei zong Zolai tan li sang sia na sem nge hiang. A Zolai pen bai mahmah napi in hih hong sim ning maw. Zomi Zogam a ding, Zogam Zomi a ding hi lo. Ahi a leh khutbetna tawh muang ni. Lungdam e, hih bang hun manpha hong musak Pa Pasian, Pa Pathian ko ci ung in ah, Pa Pasian pen linguistically dik ahi cih pen khatvei linguistic te khat in hong explain kha in ah, ei pen in siangtho i cih pen siang hi in ah, thiangtho i cih pen thiang hong hi in ah, Pasian pen a dik hi cih hong gen un. A koi bang hi ta zongin ah tuni a neucik i lusung khawm ni ci a kong ngaih te la hi leh, Zomite Zogam a dingin, Zogam Zomite a ding hi lo hi cih kong en pak a. Ahi hang ka hong gen ding dan pen neucik background hong gen leng, kei pen physics background ka hi a, experimental physics ka hih manin ah, i lungsim, experimental physics te, physicist te bel i lungsim pai dan ah problem solve ding direction a pai. Thil teng a ki-connect ding le a kizop ding bang a kizop ciang man i ci ding hia? Dik ahih ciangin ah huai pen function lo thei lo hi cih pen ko gintak mah hi maw. A kidolep ding bang a kilep khak ciangin ah i na pen piang teitei hi cih pen ko gintakna experimental physics ten. A kilep ding bang a kilem gegu a i piang lo cih bel om thei lo e ve. Ahi hang a dik kei le bel a kilem ding khat dik kilem kha lo hi cihna ahi cin, tua pen koi tak hi hiam cih ka zon uh kote problem e, kote paidan e, research a. Tua dan a kipai ahih manin ah kei a pen neucik hong specific deuh ding hi. I a next slide a pai aw le. Frost, yeah. Escape. Tu pen a dik veve. Hih en leucin a limah quicksand maw. Quicksand a mi khat tumin tum ding a kisa in hih a suahtaksak sawm a pang khat om hi. Tua ciang hong en ciangin ah Zomi le Zogam pen a tum ding bangin kilang hi maw tu-in ah. Lifeline om nawn a, tua a awlmawh mahmah hi a kikaikhawmte pen a tangpi maw, a mi nauta, a mi tangpi pen non-residents Zomite kihi tangpi ve. A gamate pen buai gawp ahih man amau le amau kihunkhia thei nawn lo ahih manin ah maw. Tua pen i et dan ding. Ahi hang i ngaihtuah ding a hoih pen bel bang hanga tua lei pen nipa tum thei hiam cih tawh hih a mi a hunkhia ding pen a omna lei pen khauh maw, khauh hiam cihte zong i ngaihtuah kul e maw. Tua banah hiah a lifeline pen bang hi ding hiam cih zong i ngaihtuah kul e ve maw. Ei pen in bang a hih sum pia ding, na na sem ding un hoih mai ding a kigingta pian ei ve maw, hi takin gen leng. Ahi han aina le sum om le hoih ding, infrastructure hih ding. Ahi a leh tua pen ahih leh i ngaihtuahna dik lo ahi ci kei ve ken. Tunia nang hih pa pen Zomi le Zogam pen tum ding hunkhia ding na hih leh bang hanga tum ding uh hiam cih na theih masak ngai hi maw. Bang hanga a lei pen nipa a dinna munmun pen uh tum ahi hiam cih pen thei. A masa pen in ah bang ziak ahi ding hiam ci leng na ngaihtuahna om ding pen government hoih lo hi pah ding ei ve. Ahi a government hoih lo cih pen a taktak a government ah sum hong pia a i laka nasemte kuate hiam ci om ci hong dong nawn ding kei ve. I laka nasemte kuate hi a leh i misate hi ziau e maw. Ahi a leh i misate mah e. Ko a i India gam a te ahih leh ko a government official te cih theih maw. Ahih kei leh i contractor te cih theih maw. Ahih kei leh no lam ah hi ta leh palik te i ci ding hia. Tuate pen i misate lakah te mah hi veve. Ahih leh tua pen lakah tua pen in gen kha nai lo hi a thei a om ei ve maw. Ahih ciang ahih leh hih laka i a mi hih taka a om a lei khauh pen bang hang a lei khauh tua, gamdang a om, US a omte, Australia a omte, Singapore a omte bang ziaka bita hong huh thei uh hiam cih ngaihtuah nawn leh sum a neih man uh hi ci pawl om ding ei ve maw. Sum a neih man uh hi lo ei ve. A omna mun uah na sep ciangin bang a ci sep uh a, a hun a kuan diu, a hun a kik diu, diktat taka na sem diu, mi va khem lo diu ngai ve maw. Cih cianga integrity pen na om in thil pen a pai ding taka hua gam a pai a government pen hoih thei a mi leng hoih uh ei ve maw. Ahi na a cih leh ya a kizopna pen i piak ding bang ahi dia le sum ahi diam. Tua a kip nadingin ah i kaihkhiak theih nading sum le pai ahi ding hia? Bible in ah, mi gilkial kiangah na nuam inla, damtakin na om in ci lecin a cih om e maw? Ahi hang bangmah hih kei lecin ah phatuam lo ding. Tua pen ahih leh tua a dangtak uh a gilkialna pen a sum le pai ahi ding hia? A taktakin ah tuate hi khin lo mai thei hi cih pen. Tua ah ka hon gen nopna ah ka neuci kon bring up to nawn dia, a level khat a kai leng. Zomi, Zogam a ding hi a, Zogam pen Zomi a ding hi lo hi. Ei pen in bang ahi hiam tua i kituah lohna, tua i ki-discuss nungah ka lungsim a hong lut mahmah hi a om e. En Zogam pen ei a ding sakha in i va neih sawm cianga buaihuai hi ve. Eastern Command pen a etsak in a teng taktak lote pen in ah banga a gal a em cia kituak leu huaite in hi uh i muan zaw pen kigen hi. Ahi a gam a teng taktakte sentiment hi thei hia? Khatna, Eastern Command cin va hin a India lam a te thuneihna hi lek lo. A mun a omte a ding a bang kha mahmah mai thei maw? Ahi na. Neucik ngaihtuah leucin innsung khat i hi, hi mah e maw? Ahi hang i omna munah tua banah India Day a dingin gen leng, Pakhenpi ka genna hi lo inah, ahi hi gen inah. Pakhenpi inah refugee ci dan a hong paite education pia dingin bawl dingin ahih leh a hong tam dungzui le hong successful dungzui a, a hua mun a omten bang ngaihtuahna a nei ding uh a? I ngaihtuah kha ngei a? Ka nek ding ta khong a successful te a de poi lo ahi. Hi la success zo lo hui a gam mahmah a tenga deih le neh tak khuat a omte a din bang sentiment a om dia maw? Hoih ahi. It's a good deed, but with vision i neih ngai ei ve. Tua ahih leh bangziak a huai tengteng i ut pen a solution ahi maw? Ahih leh hui a te en i va ei a dan a i va koih a, ei pen in a panpihna pen pia mau muang hi lo a, ki empowerment hi lo a, overrule ahih cianga i huatte etsanin India gam a bang hang a buai mahmah ka hi uh a i cih ciangin a minority kihina, minority hih mana i so, government maw, government kianga i bang hiam rights kingen. Tua ngen a khawm a hong pai cianga a minority taka majority ten kha a minority sawnte hong respect lo cia buaihuai mahmah hi ve. Maw, minority a pen fight in ei laka majority pen in a minority sawnte i tua makhai a sang a sing a ba tawh ba a ngaihdam makhai gawlmek tawh kibang e maw? Makhai ba pen gawlmek na man diu a mah. Bible a i gentehna maw? Tua dan a hong om ciangin ah buaihuai mahmah hi. Ahih leh hiai pen a solution bang hi ding hiam cih ngaihtuahna om den a, hang bel bang ziak hiam i cih leh MTF dia ka om a, government tawh ka hong maituah ciangin ah government in simmawh cih taka hong simmawh hi ve. I misate, Manipur a misate bang hangin integrity na nei lo, zahtak thaman a om lo, zu le sa na kimawlte kha i heutu a va ding mawk uh e. Simmawh cih taka simmawh, hehhuai lo mahmah ei va telkhak ciang a maw? Hehhuai ei ve. Kipona. Ahi hanga a respect i cih pen ni khat thu a build up hi lo ei ve. Maw, a hun paisate tuni non respect hun ci mawk leng hi thei lo e. Tua pen ahi hangin ah a ban ah i pai aw. Ban a om hia? Pai thei in lo kik zel maw? Vai vai si. Tua hi in ah a quicksand pen i gen a, solid ground pen i gen khin a, a ban ah pai aw. Hia i lifeline, hia i khak ding pen sum le pai hi lo in bang hi ding hiam cih pen ka ngaihtuahna om a, i misate pen bangci taka suaktasak thei mahmah ding hiam cih ka hon et ciangin ah a ban ah pai aw le. Hihte kipoimawh hi. Moral integrity, unity with diversity, courage and moral conviction, wisdom and education, compassion and empathy, discipline and work ethics, visionary leadership. En hih pen bang hah gen tangtang e, a tunglam teng om lo pia maw? A tunglam teng diktatna a le diktat thei lo. Tuni-in ah a siangsiang gen ni, America mah ni min a lut bi bang zom dia. Mahni hihna tawh diktat taka nasem ngam te kua za bang za i om dia. Tuate a thei lo hi lo, a kitheih khem maw bawl lo ve. Ahi hanga a taktak gama ong zahtak nading unga a khangsawn ong pai lai ding e. Mite in ong zahtak kei leh i gam pen hi solution om ngeingei lo ding ahi ve. Ban ah pai aw le. Hi in. Then, tuni a Suan in a gen, "A chain is as strong as its weakest link." Khat a tan le vek a tan ei ve. We are a house of card. Bangci tukin build up lele, huih nong mut zek le, puk zel, puk zel ding e, hih teng a om kei le. Hi thei lo. Puk dih zel. Bangci tukin pan na peace accord ci leng zong puk ding hi lele. Puk liang ding e. House of card a ki-om ei ve. A ban a ciah ni. A ban a pai ni. Ana khol, ana khol. A ban. Hih pen a poimawhna bang hiam cih leh, hih moral integrity pen backbone hong hi ding in a, honesty, accountability, justice, reliability te hong om theih ciang, trust becomes social capital. I social a kimuan ngamna hong om ding. Hua pen i sumpi ding hong hi ve, sumpi. Amau theih dik tho ding maw, theih tho te maw. Sumpi ding, i sumpi ding kha trust hong hi ding. Tua trust pen sumpi, sum tawm nono i neih zongin a, i transaction te ciangkuang dingin a, i function ding. I kipua vaipuak dan pen hong stable ding ci ei ve. Maw, hua pen i lifeline ding ei ve. Khat, a ling khat hi panpan. Maw, tua pen hih pen hong dik leh, a ban ah pai leng. Unity and diversity hong om ciang a, mutual respect hong om ding. Tua teng i neih zawh ciang, mutual respect te i nget ngai lo, hong om ding hi lian e. Tolerance hong om ding, kiho theih ding, kithulak ding, tua ciang conflict transformation into collaboration rather than violence hong hi. Maw, mi diktatte pen va kibeng tangtang khol lo e maw. A ban a pai ni, hun bel sawt ci mi ta maw. Courage and moral conviction. Hih pen moral courage, sacrifice, hih poimawh kik. Bang hangin, tun ZRAEC hong gen ta ning ken maw. Amau pen in, amau a va uk sawm hi lo in a, sacrifice in a, a mite pen tan tawm taktak hi leh, a ut lo ding uh aw cih bel kei ka lungsim a om ei ve. Maw. A hang a, va kithuneih khum sawm pen in, mi pen, mi na thalkiak kha mai thei. Maw, a tua kia lo a, a Zolente a zong, tua na, a gamdat dan uh, mi tungah thalkiak lei kha mai thei ve. Mi nuai-a zalen ut a, ei a ten hong zalensak tuan lo cih pen bel na mahmah kha mai thei maw. Tuate i integrity le hihte lawi a om kei le pen a huak kik thotho e. Out of the frying pan into the fire ci uh tawh kibang ei ve maw. A ban a pai ni e. Wisdom and education. Hih pen ah, tua teng hong om ciang mite hong lungmuang in ah, hihte hong tung thei hi maw. Innovation and stability, coexistence hong om ding. Maw le, a ban a pai ni, hun nei lo i ciang. Compassion and empathy. Tuate hong om zawh ciang compassion and empathy hong piang thei ding. Hi leh safety net prevent social collapse maw, during crisis. A ban a pai ni. Discipline and work ethic. Hih pen bang poimawh diak ei ve, a diak ah. Tua gamdang a omte in ah sem tangtang hih tangtang e, hi leh inn lam a hong pai ciang sem tangtang khol in om heuhau e maw. A lal pen bang a om zel. Ya, US a kipan hong pai hi veng. Mite na sepsak. Au, US a om ciang bang a bel na sem tangtang in tua pen om thei maw. A om, a hi cihna hi lo e. Infrastructure, teng hong om ciang infrastructure, economy and institution become resilient. Hihte hong om ding e. Maw, a ban a pai leng. Tua tengteng hong om ciang visionary leaders i omte in ah foresight hong neite hong piangsuah thei ding, inclusiveness om thei ding, moral clarity om ding, ability to unify om ding maw. Collective energies align towards long term goal hong hi pan ei ve. Tua ciang, tua tengteng i neih ma, sum bangzah ta pia hi in ah, infrastructure bang hi leng, again, house of card puk ding hi lian. Ban a pai aw. Hih banga, hih line i chain of rescue pen a dik ngai a, i mi pen i nurture ngai hi maw. Nurturing is important right now. Nurturing hi ve poimawh. Tua ahih manin ah, hih i lifeline pen bang a hiam cih i cian mahmah kei leh, koi a dingin ah en hui a, i din ciangah i va hih theihna san thei lo, sum i neih pen kha thupi sa, sum a mi denden leh government te hong bawl dan tawh kibang veve. Manipur khawng bang zong sum a hong kidengdeng hi lo maw maw, suan. Sum a hong kidengdeng in, aktamang kuan kituh bang a hawh tua teng kituh lailai in kinana hi lel hang e. Maw, tua dan hi lel in. Ahi hang, hihte a om leh sum bangzah ta in tam zong kibuai lo ding hi. Tawpna, where there is no vision, the people perish, but he that keepeth the law, happy is he. Proverb ah maw. Law, dan zahtak dan le dan zuih dan i kisinna a, Huaite integrity tawh zahtak a, etsang nadinga refugee a hong paite in zong diktat taka pai a, tua Malaysia omte in zong diktat taka hih ding, tua sacrifice ngam lianga i hih theih mah i gam suakta lo ding hi. Haksa mahmah maw. Baihlam kei. Baihlam kei. Ahi hang Jesu in ah tapidaw ngen i ciah maw. A tapidaw lote in theisiam un lan. Cross pua hon zui lo ka nungzui tak ahi kei. A haksa hi. Na cross bang ahi a, bang a kikildelh ding? Na principle pen na pua hi, na cross ei ve huai. Nitenga ka puak ka principle ei ve. Ka sihpih ngam, ka kikilhdenna ka principle ei ve. That's my principle. That's my cross. Hua kikilh ngam dinga, mite thah lianga zong pua ngam dinga, na principle na pua ngam hia leh. Tua na tapidawna le tapidaw lohna kilang ding e. Ei pen in a tawpna dingin ah, ci nawn lai le. A tawpna dingin ah, ei pen in institution pen protect tangtang e. Christianity protect hi lo. Tapidaw protect kisa, ahi hang a tamzaw in a taktakin ki-en leng, we are protecting the institution, not Christianity. Maw, Jesu Khrist nungzuihna pen ki-protect lo in institution ki-protect hi. Tua hang kituak thei lo hi hang. Tua mah bangin ah i gam ah diktat ngamna, diktatna in a khepeek a tat nading beek pia leng, khepeek a a din theih nading pia leng, Bible in bang ci hiam i cih leh, vak in mial a zo kei ci hi ve. Vak in mial a zo kei. Mei-am khat gal a kipan kimu hi. Mei-am gal a muh ding na nei uh hia? I misa lakah vak a gal a muh ding i nei hiam? Tua hi ve kong challenge na. A gal a meivak muh ding i nei hia? I misa lakah. Tua pen ngaihtuah tham cing hi ci-in ah, hih teng in zo ning e, kipak e, lungdam. Lungdam ei. Dong nuam hia? Ina i tel vat kei leh dena trust kimuanna pen sum pia nei ding a cih pen mate, hih ci kimuanna pen ei Kawlte kamkawm i tel nop deuh dena i sum zian pia maw, tua pen bulsak ni a cihna leh zalenna ah mate, mite tungah, mite hong hih ciang ei suakta nuam napi in ei le ei i minam galkap ahi, ei sunga galkapte ciangah mite sang suk zaw mate, ei le ei hih ciang tua zong a genna puaipi khat maw. Hi na, den ciangin ah paito ni na, a paidan hong hoih peuhmah hi maw, upmawh sangin ah, a politic pan ah hi tun pilna lam hong hi na. Hiah, Doctor of Theology khat in ah hong gen leuleu ding a, a sang mahmah ei, amau professor te in master te khawng a hilh dan kha ei teng zong tun le live a ngai khempeuh maw, master sen, MA sen vive maw, a hong hilh uh ei tam maw. Tuna Doctor Khai in ah pilna in mihing nuntakna khel, khutbetna tawh muang ni. Zomite pen pil cih taka pil hi ve hang aw. Tuni taka thugen ding pen tuni tak lam hun man ma deuh a kizasakin, kiging manman loin siaten thu hong genin hoih cih taka hoih, zaknop cih taka zaknop hi lai. Mangkangte khong, Germante khong, tua bang gen leng amau gen thei kei ding ci ding, sorry ci lian ding. Ai ei Zo pen taka pil, siam cih taka siam. Thu gen uh leh hong la ngaungau hi mawk ahi ve. Tuni bang i nitak lama hong kigen in ah, nitakte forum om ding ci in ka mai-a gensa sia teng thum bang, professor thumte hong thugente uh paih ding mahmah om lo. Lei-a kiatsak ding om lo, top ding leh limtaka kema cin ding vive hong gen uh ahih manin ah lungdam mahmah. Kei kong gen nop in ah, pilna lam tawnin peace process ah bang sem thei ding hi hiam ci. A masa in ah kei hong kigen leng, kei Cin Sian Khai, khuata khat pana khangkhia hi. Ka pianna Tuimang khua hi in ah, India gam, Ngopa, Ngopa hi lo, Vaikhutang, Khuangphah tawh kinai in ah, Manipur lam, Empire lam tawh kinai maw, Behiang tawh kinai. Khuata khat panin khangkhia hi in ah, lai khat gelh kai ve, German in article khat. Von einer kleinen Dorfschule zur Universität Hamburg. From a small village in Myanmar to the University of Hamburg ci in ah, German lai tawh article khat, Germany kam lai a beisa in ah gelh ngei ing. Tua lai sungah ka lai gelhna bangci gelh ka hiam cih leh, Kawlgam sung khuata khat a om sang khat pan electricity zong a om lohna, mawtaw zong a om lohna, mawtaw lam om a mawtaw ding om lo. Tun bel paisam maw, kei neu lai, kei sang kah lai inah. Tua khitte sang ka kah ding tak ciang zong Tuimang pana khe tawh ni nih bang kan nek ding pua ka pai khitte Tonzang khuapi cih bang tung thei pan. Mei zong om lo. I paten mei zong hong vaksak zo lo inah, meilah khong ki-eu in tua tawh sang a kikah. Tua tawh sang kah to inah, tua teng bangci gen ka hiam cih leh tua article ka gelhna sungah Chin State, Myanmar, Indo-Burma border a om khuata khat sang neu khat pan inah a khangkhia pa inah, tua sang neu pan inah Hamburg University a zopna ci inah thu gen inah, tua sungah leitungah Hamburg University, ta le Harvard cihte, Yale cihte ah mun tuamtuam ah sang a kah theih kawikawi inah, lungngaingai, lungngaingai inah, video a et dan a et kikkik tak cianga thu tampite taklak pana nambat khatna, ama neu lai a sang kah lai inah Zogam ah peace a om man. Tangval no khat, naupang no khat sun tawh zan tawh khualzin ngam lel, lamkal a kuan mah zong hih lo. A lauhuai ding mahmah kuamah om lo, lamkal a giak ngam hi lai. Tangval no khat, sikha bel kilau maw, sikha in bel i lau hang bangmah om lo ei ciang hih tuan lo inah. Ei bel lau ei hang amah om lo. Lamkal khawng giak inah. Tua bangah sang kikah, Tonzang khawng kipai. Kitung zo lo, lamkal ah. Bah gilkial a, mualkawi gam khawng kilum lel in, zingsang i khan lawhte, khuavakte pai hi lel. Ka gen nop inah, hih pilna zonna ah, gam le lei ah daihna, peace a om man inah, sang limtak kikah thei. Tuhun tak ciangin, sang naupangte, sang kah nawn lo. Sang naupang sang kah ding om nawn lo, a siamah ding kicing zo nawn lo. Nelson Mandela inah a thugenna khat ah, Victoria University ah sang a laigelhna khat ah, "Education is the best weapon to change the world." Pilna i cih pen leitung khel nadingin ah a hoih penpen thau ci ding maw? Thauvui thautang hi ci ding hiam ah, tulai context in a gen leng. A hoih penpen weapon, thauvui thautang galdo nading a kizang hi ci. A cih bang ngei mah inah, a mai thugenna tungtawnin mi tampi tak impression, thu musak zo ahih manin, nidang a Africa gam, South Africa gam zong a khangto khol lo hi napi in tuhun takteh African continent khempeuh ah hih Africa mite pen nambat khatna om uh. Pilna lamah, politics ah, economic ah, na khempeuh ah, i Elon Musk nangawn, leitungah mihau penpa nangawn South Africa pan a khangkhia cih bang. I gen nop bulpi inah, tua pilna siamna, gam sungah kilemna, tua khit takteh pilna a zong dingte a zon hunah a zon theih manin pilna ngah hi. Thudang khat ah, Singapore gam, Lee Kuan Yew inah a thugenna, leitung a thupi penpen thu thum om hi ci. Thu khat om in ahi zong nam thum pha, nambat khatna, education is number one, education is number two, education is number three ci lo inah, education is number one, education is number one ci inah. 1950 kim pawla a zawng mahmah, Zogam tawh kibang. Tembaw nangawn, ship maw, tembaw nangawn, limtak a om nai lohna, khuata khat a bang, buk neu khat a bang Singapore pen leitungah gam minthang, gam thupi pen a suahna pen thudang hang ahi hi lo inah, nambat khatna, a gam uh a founder te inah pilna thupisak uh ahih maninah tua tungtawn inah gam kilam inah mihing nuntakna kikhelsak hi. Ka thulu inah hong kipia hi zong hi inah, a thulupi pen pilna inah mihingte nuntakna kikhelsak, society kikhelsak ci inah, education transform the society. Pilna inah mihingte society sung kikhelsak hi ci inah, tuni inah i gen nop bulpi inah, i minam sungah thu khat peuhpeuh om leh a hoih lamah mu lo, critic kipia leng zong a sia lam vive i muh pen, psychological in gen lehang, i lungsim sungah kisiatna khat, mental disorder, lungsim muh thu khat peuhpeuh muh ding bang mu thei lo, a hoih a mu thei lo, min a hoihna gen ta leh siat muh teitei. Galpi khatna lai inah German ten gal a lelh takteh, gal zo, Allied Forces ci inah, mahamei maw, Allied Forces tenah Ko tun gualzo ta ka hih man un ah, no German ten, gallelte in nong piak ding uh hi teng hi teng ci-in ah, amau kihel lopi ah Paris Peace Agreement kibawl ahi ve. French ci-in ah piantit khuapi ah, French khuapi ah Peace Agreement kibawl in ah, gallelte kihel kiuhkeuh lo a, a galzo teng in a sabuai tungah tukhawm in ah, kilemna bawl in ah, hi teng hi teng hong sem un, hong pia kik un ci-in ah compensation, zawzih cih maw, compensation ngen in om takteh, a kipilsak, a kihausak, a kisiamsak German te, a guallelhna uh guallel mahmah napi in inferiority complex om in ah, tua inferiority complex pen reaction a pai takteh bang a pai hiam cih leh, kineusekna pen kiphasakna pai lian. Khat veivei ciang ei Zomite zong khat veivei, ei Chin State sung bang a ci ni maw, zaw deuh in ah, i unaute tawh i kikholh takteh, kampha phen kulote tawh i kikholh takteh, ei vai tuamtuam hang maw thei lo, inferiority complex i nei in ah, tua pen, tua i a reaction pen bang hong in hong piang kiak hiam cih leh, a negative effect pen bang hiam cih leh, ei bek thupi hi mate, Zomite bek cih lungsim ngaihsutna zong hong khang in ah, German ten guallelhna ngah, hong guallelh tak uh teh bang lungsim ngaihsutna piang hiam cih leh, German mite bek mipil mate, racism khang lian ahi ve. Gallelhna na siat luat takteh, inferiority complex i sungah om luat takteh, a huam a val a racism, ei mi bek, ei bek, ei bek ci-a ei bek kimuhna om in ah, tua tungtawn in ah siatna tampi tak a pianna mu thei hi hang. Tua ahih manin ah tuni in ah hih hun tomno sung minute 10 sung khawng in ah i gen nop thu in ah, ute naute aw, kilemna, daihna cihte i minam masuan a dingin ah i lungngaih laitakin ah, i minam bup in ah, i zong i gengensa, kei bang gospel ka pai takteh lungdamna thu gen in ah, hih peace education li veve mah khuatate a pai in ah, nungkum sawn bang khuatate a gospel pai in ah, nute pate aw, u le naute aw, i gam sung hong lam ding, i gam sung a i kisap penpen tai innpite hi lo hi. Mawtaw lam hoihte zong hi nai kei, infrastructure hi nai lo hi. Mentality, i lungtang puakzia, tua i lungtang puakzia tampi tak i khel theih nadingin ah pilna lai sin i hanciam kisam, lai tampi i sim kisam a, tua tungtawnin i sim tungtawnin ah, tuate in ah i sin thu, i theih thute in ah mentality, i lungtang puakzia pen hong khel dingin ah, i lungtang puakzia kikhel in hi peuh leh i lampite kikhel ding, i khuasungte kikhel ding, i an nekte kikhel ding. Vaimim panin ah bang ei a tuamtuam maw ci ni. Ka cihnopna, i minam sungah i kisap mahmah in ah, kumpite hoih lo cih zong hi mah, ahi zongin ah ei a mite mahmah in ah pilna a deih minam, dena Doctor Lun in hong gen in ah integrity, sianthona, lungsim sianthona. Mi khatpeuh in hong mu ta kei leh, ei le Pasian i kizopna, i lungsim i kizawhna siantho bangin ah, a lungsim sianthona, integrity i neih theih nadingin ah, tua pilna siamna i zonna tungtawnin ah tua in i minam hong lam ding a, tua tungtawnin dena i gengen kilemna, i kitelsiam lohna cihte khawng a kipanin a tuamtuamte pen, ei pilna siamna neihna tungtawnin mite i telsiamna zong khang. Tua khit teh inferiority complex a let luat tak ciang ei bekbek kifocus in ah racism, racism ah zong over racism ci phial ding hiam khat hong piang in ah, tua pen inferiority complex i a side effect hi in ah, tua ahih manin ah tua bangte bei hen ci thei khang zong bei pak kenteh, ahi zong a kiam theih nadingin ah i minam sungah pilna, tua pilna i ngah theih nadingin ah i gam i lei ah khuata pen, Zogam a om khuata pen nangawn ah i ta i nauten pilna siamna a sin theih nadingin ah i gam i lei ah daihna kisam hi. Ka lungdam. Lungdam ei. I kipat in ah Hyderabad University panin ah Professor nih, tua teng pan Delhi University tungtun Hamburg tungta Rayburn College ah khutbetna tawh muang ni. Lungdam ei, lungdam ei. Ken kong gen ding ahih leh kei experience a pan kei tuahte a theory bek hi lo in tua kong gen ding ahi a. Kei kep ka tate kem khatna as a father. Ka tate student hi un school kai. As a teacher, ka tate sinsaktu bek lo a, Tu laitak a ka kep naupang 7000 khawng, a neu pen a pan MA zil tan naupang 7000 khawng kem hi in. Tua banah teacher kei nuai a sem 300 khawng pha hi ve. Tua teng kem ka hih mana, kia hi lo inah, ka naupang kepte pen ni teng phial a kina, a kilai. A kilaihna uh, a kinakna uh, a hang khenkhat nungak kituh. Khenkhat ban hong tua ci et, hong tua ci et keu, cia tua bang maimai khawh kina. A kinakna uh tuamtuam om, nam tuamtuam a kem, pau tuamtuam a zang a kem ka hih mana, ni teng phial ci ni, kam uang deuh in gen leng, lep ding om. In tua pa ka hihna ka lep kul, teacher ka hihna ka lep kul, administrator, principal ka hihna ka lep kul ahih mana ka panlak dan khenkhat as institution bangci banga mi kinasak lo, mi a kinak cianga bangci banga lem ka hiam cih tua hong share nuam ka hi. Kei hih danin kei ngaihsutna khatna, zingsang teng, zingsang a lem loh ciang nitak teng inah ka innteknu tawh ko ka panlakna uh a khatna innkuan maitam nei ding. In tua ka thupi mahmah khat uh bel, innkuan maitam ka neih ciang ka sinsak, ka tate ka sinsak, kuamah tawh na kidak loh ding uh, kuamah tawh na kisual loh ding uh, kuamah tawh na kihuat, kuamah na huat loh ding uh. Pasian inah a kibanga hong bawl, hong siam ahih mana simmawh ding kuamah om lo. A neu pen zong ni khat cianga a lian pen suak thei. A zawng pen zong ni khat ciang a hau pen suak thei ahih mana kuamah simmawh lo ding. Mi in hong kinakpih dek leh na tai mai ding uh. Inn lam nong pai ding uh. Na thuak zawh mahmah kei leh na teacher-te kiang na report ding uh, kuamah tawh kinak loh ding. Tua ka sinsak. In naupangte tua sinsak in. Tua mana ci ka tuh pen. Tua ci ka, tua bangmah ka student kepte laka hun ka neih lemtang tenga ka sinsak. Tua bana school hong kai ciang ua, school a, school naupangte pen ko bang ka tate 7:30 khawng a tho un, hong kisa un, a kisak zawh ciang uniform hong silh uh, laibu hong la uh, a routine hong check uh, tua ciangah an nek hong hun un, kuan uh, nai 9 khawng class kipan, in nitak lam nai 4 khawng tung. In hong tun ciang ua tuition a kuan, ahih kei leh music zil a kuan in, inn sungah hun zatna tawm mahmah, Monday through Friday a. Hun tamzaw teacher-te tawh kithuah ahih man ua, ka panlak nihna pen ah teacher-te sinsak, teacher-te na no a pana sin ding uh, laibu a pana a sin ding bek uh hi lo inah, no hinkhua pana sin ding uh hi. Kei na principal unah ka deih ahih leh, kuamah i school pen, Rayburn High School hileh, Rayburn College hileh, hih pen discrimination free zone ahi ding. Kuamah kisimmawh nading lo, a kinak nading om, kuamah kina lo ding, kuamah kisimmawh lo ding cih na sinsak ding uh. Na life mahmah, na hinkhua mahmah na sinsak ding uh. Tua pen phatuam mahmah. In naupang gilo, a hoih lo a om leh counselor a na sawl ding uh. Counselor pa na zawh kei leh kei kiang hong sawl ding uh. Ci naupang kei kiang hong tun cianga ken ka hih dan khat ahih leh a lu tungah khut nga in thu ngetsak. In naupang kisual, a group hong kisual bang, tu mateng bang, Kuki lam le a Zomi lam kisual den a velem. Kisual den in neucik khat a gilo khat om leh, khat Kuki ahih leh, khat Zomi ahih leh kisual ding hi lel. Inah group khat hong kisual un, hong viral mahmah hi ve, hong viral mahmah in. Bang hiam ka hih ka cih leh, a nute tawh a pate tawh samkhawm in, hoih taka thu hilh in, unau khat hi, beh le phung khat hi, Guite le Guite khong hi ve cin, Khanlun behte khong hi ve kisual. Thahdo pauzang tawh Paite pauzang kisual. Beh khat kisual. Hangsing le Hangsing. Khat in Paite pauzang in, khat in Thahdo pauzang in, beh khat kisual uh. Beh khat phung khat hi. Min kibangte hi, culture kibang hi. Tua banah ethnically we're one. Banah i puansilh, i duh, i deih, tuate a kibang ahi. Unau khat ahi, sisan khat ahi. Tua banah Indian context a ka gen ciah, Indian citizen ahi. Tuate a na kigawm theih kei uh a, na kiho theih kei uh leh, Jesu Khrist a khat ihi, ci kei uh a tawpna maw. Tua ahih mana Jesu Khrist pen kingaihdamna Pasian hi a, kingaihdamna, itna kumpipa ahih maninah, ei Jesu Khrist a neite pen a kina thei lo hi. Tua ahih maninah, cin thumna neihsak, thungetna neihsak, in kicibaisak, In a nu a pate tawh singpi dawn khawm in an ne khawm. Tua dan in ah cin ka na hih to zel a. Tu ciang bel hong tawm tuan mahmah. Tua ahih manin institution te na hih theih, teacher te na hih theih, principal administrator te na hih theih pen tua banga naupangte laka cit uh, naupangte hong buai khak cianga hih bang hoih lo ahi ci-a sinsak, ngaihdam kingetsak, pumkhat ahihna gensak in ei gingtute a dingin ah a tawpna pen in ah Jesu Khrist a kilemna om hi. Tua a pom theih kei uh bel ahi dan tuan om lo, thungetna delh zui. Tua banah ken ka college le high school pen a vang kim a, hih pen discrimination free zone ahi ding, kuamah kinak lo ding, kisual lo ding, hih takah one family hi cih ka taklat gige. Bek lo in ah ken ah a paisuk a paito a a muh ding uh Lai Siangtho thu school bang a gelh kei ve, a dim a gelh. Etsan danin Korin khak khatna bung 10 le bung 3na bang maw, love is patient cih pen a kol a vai hong pai ciang zong en maw, hih pen the best definition of love ahi ci-in naupangte lakah tua a sim deuh a koih zel. Tua ciang the fruit of the Spirit cih khong, Lai Siangtho thu a hoih pipi, thu kigen a hoih pipi, tuate in ah saturate kei ve, campus pen maw. Tua thuphate a, thu hoihte a, ki-itna thu, kilemna thute a saturate in. Tua ahih manin ah Rayburn campus pen a nuam mahmah suak mawk kei ve. In tua ciang naupangte kiang ka gen det, devotion ka neih teng ka gen det pen, hih taka na sin pen uh na hinkhua na zat ding uh. Hih taka na sin pen uh na principal pa uh lifestyle, na principal pa uh a deih pen kibang vek hi, kikim hi, kuamah kinak lo ding hi, kisual lo ding hi, unau khat hi, Jesu Khrist a pum khat hi, cih pen na message uh ahi ding. Rayburn student te phimhim khualakah a kina a kisual om lo ding. Phet lo a group tuamtuam a na om le zong lemna bawltu na hih ding uh cih. Tua ahih manin ah active participation kiphamawh. Tua pen ken ka sinsak mahmah. Ahih manin ah education as a teacher, as a father, as administrator, as institution, a environment himhim, peace, ki-itna, kilemna puangzaktu le mite ki-itsak a mite kilemsak. Tua bang in ah ken ka na zang a effective mahmah ci ni, kilawhcing to mahmah. In tua banah lai a lesson uh zong khat veivei teacher te kiangah lesson tun en choice kinei lo ve, class 10 bang, 9 bang, 11 bang, 12 bang, tua ciang BA hi ta leh, MA hi ta leh, university te na subject hong piak teuh, tuate lakah a hoih lo om leh na paihkhiak uh ding, teacher te na na screen khiak ding uh, na filter ding uh. A positive lam in a lai na sinsak ding uh cih bang zong teacher te lakah ka sinsak khat ahi a. Tua banah naupang a neute lak, tua ka tate lak zong ka gen, English na siam nop leh Bible sim un ka ci. English na siam nop leh Bible sim un. English Bible a hoihna pen ahih leh word khat zong lakkhiak ding om lo, word khat zong behlap ding om lo. A dik a dik, a sim a simple, tua pen good English ahi. Professor te, Sia Suan te pawl bang hong pau taktak ciang a vocabulary i theih seng lo om ve le maw. A language uh sang mahmah in cin, ei lutung a leng vive ve le. Bible sim leu cin simple mahmah lel maw. La dik mahmah lel. I lungtang hoih pah, i khuak hoih pah. Tua mana i Bible bang nakpi na sim ding uh. Tua ciah laibu na hong sinsak thei, lesson hong pia theite na sim ding uh. Textbook cauh a na content loh ding uh ahi cih khong ken ka sinsak. Ahi mana kei panlak dan pen a cituhna tawh, a practical taka solve na tawh, ka lifestyle mahmah, kei experience mahmah ka sinsak. Kei hong enton un. Apostle Paul in ah, sawltak lian Paul in ah, ken Khrist ka etton bangin no zong kei hong enton un a cih bang, ken ka naupangte lak ka gen pen, kei peacemaker ka hi. Kei hih bangbang hih un, kei ngaihsut bangbang ngaihsun un, ci kei ve. Tua ahih mana khuak pilna bek hi lo a, lungtang lungsim bawltu i hih kisam. In tua bang hileh i kinakna, kisiatna, kidona, ki-engbawlna, kikhenna te pen hong kiam mahmah ding. Ahi hang a peace building pen zan khat thu a zawh hi lo. In Hih takah peace conference i nei a zing ciangah mi tengteng kilem lian dih hi lo ei ve. Tua manin a nakpi takah pan i lak toh zel kisam hi cih tawh thu hong khin ning ei, lungdam ei. 11 a mei kikhak ding minute 15 tuak nei lai in ah. Tun pen linguistic lam hi ta ding maw, education pan a mate. Hong Kong kitung ta hi leh Hong Kong pan in ah. Oh, okay. Oh, masa sorry. Oh, ya. Siapi Gin Suan Mang maw, amah khut beng na tawh muak ni. Ko ka thulu dih zong thei tuan khol lo e. Thei khol lo ka hih ciang ua tua zong linguistic lam pai ding maw. A thulu teng ka ban et ciang a education vive zong pai. Tua ciang a hi politic lam hong pai. Tua hi na, ken hi linguistic lam le hi Zolai tawh kisai teng pen Sia Mang Num om ahih manin ah amah bup piak dingin ken kei i experience tawh kizui a, education tawh kisai den a lawmte gen hi mai a kigensa teng tawh kizui in ah, a diakdiak in ah, Kawlgam focus in ah ken tawmkhat hong gen ning. A masa in ah sangsia, Kawlgam ah sangsiate hi ta leh, sang naupangte hi ta leh, education i a vision ngiat pen kitel lo hi. Bang hanga pilna sin hiam, pilsinna a ngimna bang hiam ci a, sang mai-ah mualsuang khat om ahi ve, ki-at ahi ve. Tua takah bang at hiam cih leh ei pau in ah tu hun pen knowledge ei hi ci, IT hun. Tua ahih manin ah tua hun tawh kizui in ah, i mai-ah i phutkhak ding challenges te pen i kantan zawh nadingin ah pilna kisin hi ci. Tua hi ziau a tom in ah boi ngah nading zong ci tuan lo. Tan sawm hong ding zong ci tuan lo. Degree sangpi zong ci tuan lo. I phutkhak ding challenges pen nuamtaka kantan zo ding hi ziau hi ve. Tua pen education i vision pi hi. Tua munah thakhat thu a lam kikhial pai in ah ci ni in ah. Ka nai ngen kawmkawm ding. I hunte tawm mahmah hi ta. In ah tua vision pen a siate in la tel lo, a naupang la tel tuan lo. Khatna. Tua ciangin ah tua vision le a sunga om thu ding sin ding khempeuh pen mipilte in ah limtaka hong koihsak. Ahi hangin ah tua a sinte simai ni in ah a uk dinga kumpi hong paite in ah tua mipilte koihsak thute le hong uk kumpite kikalah neng khat a zia kizopna man lo ahih cianga, admin lam pan hong pai takteh pawlkhat man lo. Tua khat ci pak ni. Tuate gen leng sau luan cin ah. Tuate a banah pilna sinzia pen den zong hi a, siapi pan gen in ah. I khuak kia hi lo in ah, i lungtang zong tua mah ci ve. A thukhupna ding a. Tua pen hih i Kawlgam context ah zong a tuai lian ei ve. Bang hiam cih leh, pilsinna, ei intellectual, ahih kei leh mental, i ci diam ah, tua ei i mental, i khuak i ngaihsutna khat bek hi lo in ah, nihna ah, hih i ngaihsutna, emotional, tua zong a pai ve, heart, emotional. Tua bek hi lo, physical zong pha lai. I khut zong tang lai ding. Hih teng thum tawh a kisin khawm ahi ve. Ahi hangin a siate in bang teng bek sinsak hiam cih leh, hih head, brain, hih intellectual bek sinsak in ah, hih emotional tawh kisai pen kinusia ahi ve. Tua banah bang nusia lai? Hih physical, practical hih ding teng pen nusia lai in ah, lon nga ngekngek ding, at ding, tua tawh zo ding. Tu laitak pen private sang pen hoih kici ve. A taktak pen i policy in ah mat tampi tak ngah leh, professional lai sang ngah ding ci ahih manin ah, tua private sangte in lon nga ci tak a lon ngahsak in ah, tua hangah tua tengah bangci dih a professional line a kingah hi a taktak pen. Vision pinya education hi. Ama vision taktak tawh en leng pen tua system pen a hoih lo ve. Private system pen hoih tuan lo ve. Citakte bang hiam cihleh ama syllabus sungah life skill cihte zong mai ve. Deni zong gen. Ethic om ai ve. Ethic bang pen bang ciam cihleh kithusim lo ai ve. Knowledge bek ki-uk ai ve. Thuthak thuthak kithei nuam. Ethic ki-uk lo. Tua manin a dena kong gen hong la kik leng. Laisinna pen ya head, heart, hand. 3H tawh a kigamtang ding ai ve. 3H a tomin a gen pak le. Tua pen a sangsiate hi ta leh, nu le pate hi ta leh, tua ciangin ah tate naupangte hi ta leh head bek hanciam in ah tua takte dena hia professor pite zong gen ai ve. Tua ciang zanin ah i nupite zong gen ai ve. Pilsinna i cih pen sia le pha khentel thei ding ci pah ai ve. Gentehna in ah tua tulai nupite in ah zingsang tho in ah hia khuapi bang le rice cooker bangci control ding. Tua pen a thawh tunga amah i challenges pai ve. A challenge pai ve. Tua pen aman solve thei ding. Kawlte ko Kawlpau le phisian cin. Tua pen amah a solve thei tak cianga amah a pil hi pai ve. Late naupangte zong khangnote zong bang ci. Kawlgam buaina hong piang. Buaina piak takte bang choice, bang teel ding cih a mai-ah nam nih om hi ve. Dena hia siapite lungkham mahmah. I choice nam nih om in ah khat pen gamdang pai ding, khat pen thau tawi ding. Tua nam nih bek choice om hi ci ve. A tung liana pen tua hi nai lo kha dih ve. A ki-on ngeingai lai in ah gamdang pai ding, thau tawi ding om nai lo kha dih ve. Tua ahih manin a ki-om pa mah bangzah takin ki-ong ta leh i choice ding khat pen tua kiteel thei lo. Bang hang hiam cih leh i neu cil a, i neu cil a hong kipattah zia emotional. Tua lakah bang pha lai hiam cih kong gen lo hi na hia, biakna lam suak ahih manin ah spiritual intelligence. Kha, kei bel pastor kei ing in ah kha khentel theihna i ci phial mawk diam. Tua dong amah dena kong gen ah i intellectual tawh kisai, mental intelligence, tua ciang ah ngaihsut theihna, emotional intelligence, tua ciang ah physical intelligence, tua ciangin ah a tawpna tawh kong gen spiritual intelligence. Amah tua teng pen a paikhawm hi na. Hih tengah khat intellect i lutanga khuak sunga ngaihsut bek tawh pai veve ahih cianga tua in ah lampi khat bek zui ve. Tulaitak hun ah education ah mungpi khat pen soft skill kici. Tua soft skill pen i mi khat bek tawh friendship, social tua khawng zang thei mel lo. Tu dongah social media i khelh napi, i tat theih loh napi, i buai napi pen tua naupangte i pattah cilcil a kipan nu le paten zong na zon san mai ding, a vekpi a na lon ngahsak ding cihte pawl hia lutanga pen intellectual pen nakpi taka tha pia lua in ah, ya, emotional lam tha kipia lo kha. Tua manin ah emotional lam om lo takte kuamah zong ki-it khol lo ve. Kuamah zong kihehpih thei khol lo. Kuamah zong kipawlkhawm thei lo. Tua ahih manin ah hih education pen i Kawlgam focus le Kawlgam i context, Kawlgam i zia tawh, Kawlgam i education system ah zong a tua mah om. Ahi hangin ah tua pen nu le pate zong kikhial, siaten zong kikhial, private a minthangten zong a kikhial mang ahi ve. Life skill kisin, kisin nuam lo ahi ve. Tua kei bang tua tung ko paina bel hih tenga i limlakte mah kaih kai ve. Bang hanga ken tua tha ngah ka hiam cih leh amah pen hih limsoi cih khawng pen amah ethic ahi ve. Ethic in ah sanga lai limsoi kisin ahi ve. Bang hang kisin hiam cih leh amah i aims and object om ahi ve. Ahi hanga pawlkhat in sia siamaten hih limsoi kul kei e. Limsoi tawh kivak ken ci ci ve. Tua limsoi pen in ah amah talented ahih leh, a siam mahmah leh amah pen tua tawh kivak ding, vocational, professional a pai ding. Ahi hangin tua lim a soihsoihna hangin ah a lungsim sausak ahi ve, thuak zawhna nei ve, nam khat. Hih bangin a van a omte limtakin a kician kei leh hoih kei ei cih khawng. Kawlgam bang hi leh hih kunte mun khat kisia kawm ahi ve, kilawm om kei se. Hia, anbuk sungah tutphah sabuai om zia, pakante kikoih zia, haite kikoih zia khawng sawi gawp leh hoih kei se cih lungsim khat tua ama i ngaihsutna a lungtang sungah tua limsawh in omsak ahi ve. Ama siam nel siam banga lungsim pen nelsak ahi ve. Tua inah kum a amah i emsa dom zek taktak pen tua ngah nading hi inah, ahi hangin amah talented taktak ahi leh pen ama i vocational maw, ahih kei leh professional pai ding. Ahi hangin a mi khempeuh limsawh thei ding hi ci se ve. Tua ahih mana i pilna sinzia khat pen hong kikoihsa mah napi inah a siaten thei lo, nu le paten thei lo. Tua ciangin ah a naupangten zong thei lo. Tua ciangah kum nga kum nga hong kilaih i kumpiten zong thei lo. Ahi hangah tua curriculum le syllabus hong koihte pen mipilte ciangah limtaka amau lim hong koihsak ahi ve. A hoih mahmah ahi ve. Ahi hang tua pen Kawlgam bangah pen tua pen tua sung tengah a sem teng inah a thei lo ahi ve. Kei pen ka pension lak pen bel 16 kum ah, 2016 ah kum 60 cingta ka pension la. Tu bel kum 70 cingta inah. Tu dong pen khat veivei hih bangah seminar maw bang maw a om tak, training maw bang maw a om takteh, education experience ahi cacin hong kidong zel e, hong kidong zel e. Kei zong tu hun ni a system dong pen tu dongah kan lai. Tua inah hih pilsinna pen i gen in tampi man cinah, hih basic education level ah tua dan hi. Tua manah hih intellectual i thapiak luatna hanginah, hih a diakdiakinah emotional tawh kisai soft skill limtakinah i ngaihsut lumaninah decision making ah kikhialinah tu in zong lampi tampi tak i khial khit takteh tua i tunna thih sing tawh i kipat kikna pen tua patcil a kikhial hon khat om hi cih tua hong gen khen ngei lungdam hi. Hong Kong ci ni, tua tawh khup ni le khutbetna tawh muang ni. Lungdam mai, lungdam sak pak ve le. Lungdam mahmah guai hun, thungai, thugen zong phukan thungai ta zong baih lo in ken lo teng khempeuh zahtak nang piang e, lungdam thukoh bek tawh piang nawn kei inah, thungaih tutan vei thungaih sun tapai zing a kipan inah, hong zahtak, hong kihta ing cih maw tua. Gen masa nuam e, ken no zan ngai zo lo ding ka hih teh. Inah, i thulu i cih tak mah inah, i hun zong cingtak nawn lo ahih manin maw, in linguistic cih gemgam zong lah kisut man lo ding leh. Kei nuntakna khat zong pen khatvei ka ngaihsut takteh takah siapi teng, mipil teng tawh tutkhop takteh, amau sintek hoih taka gen hi inah, thangah huai mahmah in kei pen theology sinsen in lai thu gengen hi inah, ka nuntakna zong koici dan in Pasian zat dan khat tawh tua min cin maw, hi vaivai kisa pian ka hi ve. Inah, a linguistics hoih taka kah ngei lai khol lo inah, a laklawhpi ci ni inah, hih PowerPoint thuah pong ni inah, i hun a cin nawn kei leh, lai sim ding khat in maw, sim nawn dah lel ni inah. Education, pilsinna vai i kikup ni nitak ahih cianginah, i thulupi tawh kituak, kei ngah thulu tawh kituakte khol kei zonginah, hih pilsinna vai ka gen, ka lungsim a om khat hong pulak nuam ing. In research, thubulkanna ci ding maw, research thinking, thubulkana thungaihsut nam, tenin Dr. Khai in zong gen khin, ina research mindset, i Zomi sungah thanem lai deuh mahmah hiam cih tua gen nuam ing. In Dr. Suan inah a phawk lai tam tuma kum 14 lai, kei Yale ah research ka om laitak, Philadelphia hawh inah amah University of Pennsylvania postdoctoral research mate inah a sep laitakinah, Sia Hau Go tanu inah ka kituah kha inah tua kiholim inah hong dot pen scholar vai lo mahmah inah i Zomite bang a cih leh kithutuak thei lo hiam? Khuathak kisat pahpah hiam ciang dong bangci na ngaihsut hiam ci maw cia, sia ngaihsun khat hih hih kei sing ci inah, tua dawng thei het keng in maw, tu tongtong bel a dawng thei lua, dawng thei tuan keng in ka cih cianginah i kikhenkhapna, i kipumkhat thei lohna, dia Dr. Khai in a gente ta leh inferiority complex khawng i neih tak cianginah a lehlama kilehhat gawpte a kipan a tawptawpna lungsim tangzai ding le pilsinna, lungsim tangzai nading pen pilsinna man hong pia ding ahihna le, ia siapipa in hong gen inah i education system hoih khol lo inah a hoihtak kisuai pialte le hoihtak kisem khol lo. Ahih manin ei Zomite sungah, a zaknop kei kha phial zongin, i gam buai ci-in ah i nuntakna zong a zawng pawl kihi in ah, i haksat kawmkal ah a kisam veve bel ahi tumging lasaknate, kimawl bawlung suihnate, tuni manta hi a i bawlung suih. Ate kipan, melhoih, duanghoih kidemna, puansilhsiam kidemnate kipan, a tuamtuam pawi mah tawh a nopci theithei i bawlte pen, music lam lasaknate, tam mahmah ta cih i sam loh hangin ah, i minam i hatkhol loh zah tawh tuat lehang kibawl zo mawh lo hi ci-in ngaihsun ing. Ahi zongin tua dana thu kikum tangtang mah tawh thu ngaihsun tangtang a telkheh a, langlek lo a, luanglet lo a, deihtaka ngaihsun khawm kei cih namte pen tawm lai ahih manin ah tuni ka thusun nop zawk ah, i thulupi tawh kituak dingin ah, ZIUSA zong a kuakua, Zomi kipawlna foundation tuamtuamte hong hat hen la, research tun zong gen dia, ZIUSA bangin a sang naupangte nakpi tak panpih mah tawh lungdam mahmah ing in ah, tua banah deihtaka thu ngaihsun teltak ding mah tawh, thu mi gente na na, mi li nga bang, 10 bang pumsik in ah mah tawh, kha bangzah sung hiam khat amau research bawl ding, tua khit takte amau teng kimu ding, tua khit takte amau mipite tung hong gen ding, mipite in dong kik ding ci-a kipan maw. In tua dan in ah i pawi bawl tampi takte, a bawl bel kipawlna khat bek hi lo zel ahih ciang tua ci-in cih thei bel om sam kei in maw. Tua i sum tampi takte pen tua research process lamah mate, tampi tak kihei thei le bel i nuntakna i Zomi nunkhua maw, tampi sangto tuam ding, peace process te i sep dan nuam tuam ding cih ken kei thulu lopi khat tuang gen pak ing. In, sia, i minute bang zam lai le? 11 maw. Tua le, i thulu, kei thulu ngah zong tawh a kituak thei veve ding in ah, lai hong sim samsam ding in ah, lungngai kawmkhaw in na mitsi kawmkhaw in na ngai lel vo. Ken hong sim lel ni ngei mate. Hi bel, nuam ta ding i cihna nong tu kik mai ni ngei. In Zolai tawh kisai tomno khat hong gen nuam pak ing. Zolai i neu bawl lo kha hiam cih tua thulu tawh hi. In a thumapi a Zolai vai gen huai hawm huai tampi amna lakah tu tungin ah Zolai tawh kisai i lungsim puak zia maw ai ding hi. Tua tawh enkak leng Zolai i siam loh pen kisuan huai lo tawh liangko kikim thei lua ahi hi. Kampau dangte tawh kibat lianna mun om ding a, mun khatkhat ah kampau dangte sangin thanem zaw in, syllable dana tang khat ta a, a kigual pheite pen, a gawm a khen le punctuation te zang lehang a tawm pen nam thum hong suak hi in, hoih mahmah le lam khat pan tuate.